Well, Ivano, felis mainta, moro, moro, shonan ta djaluna, danki Dios, nos ta bisa ta djaluna. Djabiana Pascal. Pa nos un placer di ta aki na un bia mas pa brinda bo otro edicion di nos mainta riba e siman nobo cu den oran di mardugao e mainta un bendicion na ordo di dia cay masha dushi mes. Tabata di spera, tabata di spera pasobra cu e tin basta ola tropicalnan ta moviendo den nos den nos area. Antes esaki ta bin sea prome of despues ta bin un tiki yobida cu ta dushi no pa pa nos haña despues di un temporada hopi hopi calor y hopi secura. Pa nos un placer den nomber di Smith and Dollars Coffee nos brinda hunto cu bo y desea bo awe ta dia ocho ya nos ta den e pito den e siman di mundial. Wow, despues di un fin di siman cu Aruba y Corsou y otro islanan, Hulanda, tur caminda para keto rato mira e wega di futbol entre Aruba cu Corsou. Ya, Santa, nos tambe ta pasando parti di locual cu ta e imagen, nos tambe a haci e transicion aki posibel y cu nos naradornan tambe cu nos ta felicita nan pa e bon trabou. Amo wak esaki, tremendo, tremendo brother. Y mi ke bisa no, doesn't matter Aruba, Bonaire, Corsou, Tur di nan nos ta tres isla uní pa e mesun idioma. Ami ta apoyá tur tres. I p'esei awe mi ta felisitá Kòrsou ku su score tambe. I naturalmente Aruba a hasi un tremendo papel. Pero shònan, bo a realisá un kos, e gainan aki ta hopi bon entren. Ta mundial nan ta bayendo. Ke men kiko bo kier expect? Nan no ta bin suave, nan ta bezig ta mustrando loke, un tiki di loke ta bai pasa den mundial. Ken shona ami si ta manda nan pabien, tanto Aruba como Corsou, un bunita wega y atrobe nos tin cu apoya otro. Mas ainda e siman ki nos ta star sali cu e fiebre di mundial. Tum'é como un momento pa enseñansa, no? Bo ta siña, bo ta train, bo ta hunga cu e calidad di hendenan aki cu tin añas of lunasnan largo ta preparando pa topa ekiponan grandi cu un tremendo dirigente den e momento aki cu ta dirigi nan. Ta bon so por sali for di dje aki y nos ta desea nan tur tur clase di exito y sigur Corsou a celebra un grandi ta tin un stadion cu mas di 5000 alma a bin pa asina aki mira e wega. Ku tabata asina great. I mi gusta tambe den half time kon nan ta tin tur e artistanan a bin perform, a bin kanta. Hopi bunita, di bèrdat. I mi ta bolbe menshoná despues ku un konsierto tambe ku Jean mes a duna tambe aya na Kòrsou. Mi ta felisitá di bèrdat nos ruman isla i ku nos ta apoyá bosonan. Shownan ami a bisa kaba di un prinsipio, ta un wega amistoso ku ami no lo a spera diferente. Paso si e gainan ke a yega asina, nan a tarda asina hopi aña pa yega einan, bo no por pensa ku e futbòl ku nan lo a bai hunga ta ta unu suave. Paso ya nan ta mustra kaba kiko nan tin aden. Keme pabien, na ambos team, na ambos ekipo, nos ta unifiká pa nos idioma. I ami si den mundial Tur ku tin ku Kòrsou. Exactamente. Sin embargo, aki rato bo tin conversacion cu Andrew. Andrew. Y mi durante e transmision mi a tende tin algun reglanan nobo, manera durante wega bo por nan tin un break chikito di un o dos minuut pa bebe awa, cu mi ta ña hopi bon. Mi tambe. Nan tin otro reglanan cu ta interesante aki rato bo puntra Andrew pa, bo sa, pa ora cu nos wak e weganan nos comprende Kiko ta e regla nobonan? Juist, ki ora ta pasa nan. O bo zundra por nada. Un di nan ku mi no a komprendé muchu, pasobra mi a catch esei nèt laat, ta kuenta bo no por papia, tapa boka pa nan no por lesa kiko bo ta papia. Mi no a komprendé, pero ki rato nos puntra Andrew, por ta mi a tende koro. Pero ami ta full on shonan, ami ta full kla. Hopi nice, hopi nice. Na Telaruba nos ta full on shonan, nos ta full, bo sa, fiebre, ambiente, tur hende ta kana, nos ta respetá by the way, team di kada persona, e ta, wak, si bo no ta un hende sportief, No wak e kon aki. Hasi un favor. Stop e play ta bringa pa koe loko. E ta un momento di unifikashon, e ta un momento di biba deporte, algo sano. I nos ta mustra nos muchanan tambe, nos ta ehèmpel pa nan, ku nos por respetá opinion i desishon di tur hende pa ken e kier apoyá i ken e ke ta. Eksaktamente. Asina ta. Bo no lubidá ku nan porta na e momento aki e ta habrí kaba. Bo por bin buska bo schedule. Djabièrnè tabata un lokura. Nos tin ainda? Se te pregunta, nos tin ainda? Sí, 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 tin. Sobra bo sa ainda tin hende ta puntrando si nos tini. Sí, sí, nos tin. Dor ku ta un limited edition e ta, anto nos tin. Dus Ivana menshona bo bin rapidamente ke nan bin buska di bo. Pasobra ami mi ora mi bai aki, djabièrnè mi a chans, ora mi bai aki, mihó un djis aki mi ta bai pasa man ku par. Sí, sí, sí. No, tin, i tin e QR code tambe ku bo por scan, anto ora bo tine riba bo celular huntu ku bo tambe. Yes. Hopi, hopi. Awe digitalisashon ta all, papia no digitalisashon. Mi no ta bai menshoná brand, pasobra e ta bira propaganda, pero na Merka un fast food, un kompania di fast food ya a kuminsá usa AI pa ora hasi pedido. Bo ta yega na e drive thru, bo ta kere bo ta papia ku un hende, bo ta papiando ku un robot. Well, bon, awendia tin hasta e appnan ku bo ta bai riba e app, bo ta djis mustra nan, esei ta bo offer ku bo bai pele. Paden di algun establecimentu fast food tin e tambe, no? Tin e screennan ku bo por touch nan, bo ta hasi bo order, ya e ta na e cashier kaba. Ke men esei ta e avansenan den atrobe teknologia, nos tin ku bai ku eshonan. Bo tin ku progresá, bo tin ku siña traha ke konan aki. Pero Ivan, pa lokual ku tambe ta un weekend di konsierto tambe grandi riba nos isla, un konsierto ku a bai bon, no ta tin ningun problema. Ai, bo sa, semper tin un ke otro no gusta esei, no gusta esaki, dus di artista no sabi di dje, pero en general el a bai bon. Anto mas aki rato, Liliana ta bai tei tambe pa papia di fin di siman, pero tambe ainda tin kosnan hopi importante ta pasando na nos isla. Entregamento di armanan ainda, i no sa si hendenan a get the message, Ivan, pero si bo tin un arma, bo sa ku esei por bai den tres, kuater te sinku aña di kastigo, no? I nan ta bai, Liliana i papia di dje ainda e kampaña kinanan ku bo por entreg'é sin wòrdu persiguí. Pero si nan haya bo ku un arma, konta ku ta un par di aña di kastigo. Nan a kuminsá hasi poko kontrol hopi severo ku mi ta haña ta na su lugá, pasobra di un manera bo tin ku kuminsá. Bo keda sin hasié, tin kritika. Bo hasié awor tambe ta kritika. Tur kos nada ta bon. En todo kaso mester hasi esaki. No, i pasobra mirando e krimennan ku ta tumando lugá, shon esei no ta Aruba, esei no ta nos. Ami ta keda den shòk pa wak konan ku ta pasando, Ivan, uso di arma. Mi ke men kiko ta pasando ku nos, shonnan. Kòrda den Karibe, no? Awor aki aktualmente den Karibe Aruba ta un di e safest islanan den Karibe. E turista no ta por nada e ta paga un prijs caro, halto pa bin kinan. Pasobra nos ta un di e esunnan mas safe ainda. Anto si e konan ki ta bai viral, e ta haciendo un daño na nos unico entrada, nos pilar economico, shono. Anto e konan ki nos tin cu tene cuenta cu di berdad, señores, pa e turista ey, por ta bon ta gusta, sea e turistanan ey, si, pero e turistanan ey kier o laga, ta nos úniko entrada riba isla aki, no tin otro. Ya ku bo ta papiando esei, Xiomara, ta un algo ku hala mi atenshon tambe den fin di siman, el a bai basta hende komentá riba esaki riba nos retnan sosial, ta tin KLM Run, algo asina, tin KLM Run, a komprendé dia ta tin Ronde van Aruba tambe, e e área di hotel, kisas aki rato ora Liliana t'ei bo por puntra esaki tambe, e área di hotel ta designá pa Movishon di turistanan, taxi, bus ku tur esei. Awor bo a sera henter e área ei pa e korementu aki, kanamentu aki tuma lugá i hopi turista no por a haña nan taxi i nan bus pa nan por bai na airport òf yega for di airport hotel. E lamentablemente esaki nos ta papiando di e nos pilar di di entrada, nos fuente di entrada, nos mester tòg kuida esaki i kisas ta bon pa haña un splikashon dikon esaki bai asina. Mi, bo sa, mi ta kere ku Den e diseñamento di e ruta e ta best wel leuk pa hendenan ta mas serka di lamá, naturalesa, pero tin ku tene kuenta a bèrdat atrobe loke Ivan ta menshonando, ku e taksistanan e tin ku hasi nan trabou, nan tin ku deliver pasobra nan ta kobra p'e, nan ta kobra pa half way, anto ku e turista mes tin bai lasa su maleta, e mes tin ku, anto imagina bo ku si el a bin di asina leu, e ta kansa, anto e tin ku bai keda lastra kana te na unda su hotel ta, anto esaki mi ta kere ku den e próksimo. Ban pone e maratonnan ku ta bai tene kompetensianan. Por favor señores, tene kuenta ku e ruta akinan ta vital importansia pa nos turista. Mi ta kere ku tin otro rutanan ku tambe ta pasa ban e areanan di kosta, pero sin afektá e turista. Pasobra no ta nada leuk, por ehèmpel, ami di airport pa nai, by the way, asta e preis pa den taksi a subi, no ta dos tres dòler nan ta paga p'e, ta basta bon tòg. Anto nan kier un servisio tene hotèl. Unda ku nan maleta ta wòrdu kargá pa entre otro bellboy. Anto awor aki bo ta baha halfway bo mete ku lastre kanento pa bin tu kansá kaba. Ke esaki ta kono ku ta daña e parti mi ta kere logístika den program'é e maraton aki no mester tuma lugá di un forma mas efisiente sho no. Niun hende ta sali pèrdí tur hende ta sali kontento. Pasobra e biaha mi tambe wak e videonan ku a bai viral. Anto i bo ta wak e turista su kara no ta nada alegre. Nada happy ke tin ku baha di e taxi, ke el a paga bon plaka p'e, anto e tin ku bai kana un bon pida pa e yega su hotel. Esei no ta ta nada leuk. E detayenan ku kosnan ku nos por mehorá sigur. I ta tin por ultimo ayera e long table. E long table tambe ku ta rekaudá fondo pa yuda un òf mas fundashonnan na Aruba, organisashonnan. Esei tambe ta ta un éksito, e ta ta bunita pa wak atrobe kon hopi hende, hopi kompanianan ta partisipá den esaki, ta pa un bunita meta. I nos ta tende despues di nan. I tur nos ta kere notisia tambe nos ta bai tin un coverage esaki. Kendenan tur ta benefisiá di e long table akinan. Hopi bon. Bueno, nos ta kla pa kuminsá. Nos ta bai pa nos informashon di tempu. Durante e informashon aki mi ta duna un poko splikashon kon e e ola tropikal ta kuminsá i pakiko e ta pasa den e temporada aki di region. Djis pa bo haña un tiki informashon. Djis komo informashon ya ku Na e momento aki ainda no tin nada activo, nos ta spera ke keda asina, ta pronostica si ku nos ta bai tin un season hopi abou compara ku normal, pero pa a loke ta Aruba, nos region, hopi biaha den augustus, september ta e pieknan, pero mi a dicidi pa sa laga mi duna un tiki explicacion con e movicion di ola aki ta bai, e ta sali for di Africa, pasa riba Atlantico drenta Caribe, tin di nan ku ta bai y ta desparce, pero tin tur e detayenan aki pa bo den nos edicion di Tempo Pawe. Kondishon di tempu por kambia entre momento di produkshon i publikashon di e segmento aki. Datonan ilustrá tur ta averahe. Fuente di informashon ta Meteo Aruba i otronan. E informashon aki ta varia riba diferente plataforma. Bon dia! Awe nos ta djaluna ocho di yüni. Tres kuartal di luna a pasa. Awe nos a drenta den e último kuartal. Luna nobo ta kuminsá dia dieskuatro di yüni. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Esaki ta e pronóstiko di tempo den sifra durante dia di awe despues ku solo a sali 13 minüt pasá di seis i ta bálido te seis or di atardi. Awe ta un dia nublá riba diferente nivel ku ta yuda pa un dia poko mas fresco ku e dianan ku a pasa. Forsa di biento no ta asina duru, solamente por presentá rafaga di biento ku averahe di 45 kilometer pa ora. Den kurso di e promé oranan di dia tin chèns pa yobida di poko importansia pero sí ta yuda baha e stòf un poko na sierto área di nos isla. Pero generalmente un dia ku biento ménos duru. Na kosta pa nort por spera olanan entre sinku pa shete pia. Na kosta pa sùit olanan ta moderá entre dos pa kuatro pia. Pa siguridat Meteo ta mantené e aviso bálido pa tur usuario di lamá pa ta kouteloso. Awe djaluna, durante dia, e nivel di konsentrashon di e stòf di Sahara ta hopi abou, pero den oranan di atardi despues di dos or tin un mancha ta aserká nos region i ta pasa bai den mardugá di e djamars aki. Djamars henter dia nos tin mihor kalidat di aire te djarason atardi. Mientras te n'e momento aki no tin ningun desaroyo di un depresion tropical, ta net bon pa mi por comparti e informacion aki. Nos ta den un temporada cu constantemente tin olanan tropical ta nace riba e Oceano Atlantico saliendo for di e costa di Africa y ta pasa drenta Caribe bay west. Mayoria di nan ta pasa den nos region. Ta depende di kada un di nan desaroyo nos por sinti nan efekto. Den e dianan aki, vários di nan a pasa bai kaba sin ku nos a haña un drùpel di awa, pasó sea ku nan aktividat ta konsentrá riba lamá hopi kilometer leu pa nòrt di nos isla òf den i na kosta di Venezuela. Pronóstikonan ku ta bálido pa nos isla ta loke modelonan di tempu ta indiká i deskribí pa meteorologonan, pero e realidat ta impredisibel. Si tin un bista riba e informashon ku kada un de olanan tropikal ta bin kuné, tur ta akompañá ku un konsentrashon di nubia ku yobida, aktividat di strena i lamper segun e kondishon di e region ku nan ta pasando. Te awo, sin ningun impakto pa nos isla, ku solamente influensia riba e patronchi di biento ku ta kambia di forsa òf direkshon. Nos Tempo ta sigui monitor tur informashon for di diferente fuente responsabel sin krea pániko òf sensacionalismo. Solo ta baha awe tardi kuater minüt pasá di shete i esaki ta e situashon di tempo pa awe nochi i ta bálido te diesdos or mei anochi. Promé ku nos despidí, laga nos tira un bista riba e pronóstiko di tempu pa djamars den dia kaminda solo ta parsialmente i bientu lo oumentá di forsa. E kalidat di aire ta moderá dor di e stòf di Sahara i e datonan pa djamars anochi. Ku esaki nos ta sera nos informashon di tempu. Pa mas informashon, Meteo ta aktualisá tur informashon via nan Facebook òf nan webpage. Te na e siguiente presentashon di Nos Tempo. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Sigui move Kòrsou, sigui move! Score for fun! Nan no a kere mira kon nos ta bria. Blue wave ta kore abo, mira nos ta bai. Hisa e banderanan haltu, sinti e vibra. Sinti e kandela ki ora abo, ey. Nan no a kere mira kon nos ta bria. Blue wave ta kore abo, mira nos ta bai. Hisa e banderanan haltu, sinti e vibra. Sinti e kandela ki ora abo, ey. Let's score for fun. E momento a yega, nos a kai lanta. Bari tur un banda, nan a hari nos i awo nan ta wak nos lus. Nos a tra duru te nos a yega. Blue ta subi, Kòrsou ta manda. Score for fun, yeah. Wak pa bo no keda afó. Score for fun. Danki pa ta huntu ku nos den nos mainta i no lubidá nos ke rekordá bo kon abo tambe por wak tur nos mainta Si acaso e momento aki cu nos ta live bibo, shonan bibo for di nos studionan di Don Tico Kiperi, riba nos website entre otro di Telearuba bo por wak tur nos produccion, tur nos edicionnan. Mesun cos e ta bay man den banco YouTube tambe, nos ta purba di usa tur nos plataformanan social, tambe nos tin hopi reelsnan cu ta pasa, bo ta wak hopi bes riba Facebook, tur nos Insta, tur esakinan. Danki tambe na nos colega Anais cu ta haci esaki posibel. Ku tur pero tur nos konan di plataforma sosial ta up to date danki na jufrou bunita ki na Anaís ta yuda nos kesei pero abo por bai check tur kaminda ku bo ta wak riba pantaya kon bo por wak kada un di nos mainta naturalmente tur nos produkshonnan ku ta sali for di Telearuba ta e mesun kaminda e website tantu komo riba YouTube tambe. Pero n'e momentonan aki nos ke recorda bo tambe 585 1000 bo por kuma contacto cu mi persona Ivan of Alison anto simplemente bo ta laga nos sa kico tur abo kier. Bo ke tuma contacto cu nos pa bo ta den edicion of ta parti di nos partnersnan. Wel, esaki tambe por pasa in e mesun number, 585 mil, bo ta puntra pa e señoranan bunita, tanto Jackie como Linchi, nan ta kla pa yuda bo. Hunto cu mi papiando di señoranan bunita, Zoe Tey, Fundacion Luna, anto Zoe awe ta tempran shonan pasobra aki rato, tres cacho, no? Tres cacho? Cuater cacho crioyo ta haya un doño, nan ta bay biba na Merca. Si, nan ta bay na Merca shonan. Anto nos ta hopi contento di awe por comparti e bunita noticia aki. Zoe, feliz mainta. Feliz mainta, bon siman. Danki pa e invitacion atrobe. Zoe, aki rato bo ta bay rumbo pa airport? Si. Paso nos tin cuater di nos cachonan crioyo a ser adopta. Cuater di mi babynan por bay, si. Turistanan a bin, a cay namora di nan. Nan a paga nan vuelo, ami ta begeleid nan na aeropuerto y di eynan nan ta bay Panama y despues Merca. Wow! Anto esey mi pregunta ta ora durante di e vuelo nan ta worde bon trata, bon cuida si? Si, si. Nan no mag di sali fo'i nan nan haula. Pa safety reasons, paso ta hopi ta sucediendo pa nan no huy, nan tin cu keda eyden, pero nan ta worde bon trata. Nan ta haña cuminda y awa te ora nan yega Merca. Wow. Awo Zoe pa locual cu ta trata e resto di cachonan, prome nos bay pa un campaña cu boso nan tin ta going on. E resto di nos cachonan cu nos ta wak riba boso page mes di Fundacion Luna, hopi biaha bo ta pone tur tur di puppies bay te esunnan di mas grandi cu nan ta disponibel pa famianan cu ta buscando un miembro, un miembro di famia. No ta dis un cacho, e no ta bo alarm system, e no ta uno pa bo hinca den haula, ni na cadena den higra di solo cu bo no tin un cas pele, ni bo tin placa pa dunele cuminda ni awa. By the way, bo mester tin placa pa e haya tur su vacunanan y si algo pasa, bo mester tin un budget na banda. Pasobra no bin bisa mi cu bo ta bin hunga dokter veterinario, anto bo ta bay dune remedinan di hende. Pasobra si bo no tin niun di e conan aki in place, laga para. Pero pa esnan cu si ta buscando un miembro di famia. Nan mag di pasa cerca nos, nan tin cu yama nos prome, 5636567, of manda un WhatsApp. Pasobra awendia ora nan yama y mi no contesta nan ta rabia. Manda un WhatsApp, mi ta contesta. Bo ta traha un cita, bo ta bin tereno, bo por wak si tin un cu ta fit cu bo. Bo tin cu wak si e cacho gusta bo, no andersom. E mester fit. Si e tin miedo di bo y abo ta encanta cune, ya, e ta bay. E mester tin un conexion. No ku bo ta subi tereno bai kuné di biaha. Nos tin ku bin bo kas pa kontrolá unda bo ta biba, kon bo ta biba, si bo tin otro kachó, si e ta mará, si e ta up to date ku su vakunanan. E ora ei e mag. Si den kaso kos no resultá, bo ta bai bèk kuné la? Souiso. Nan ta keda mi baby. Den e kontrat tine si if it doesn't work out, e ta bin tereno bèk. Bo no mag di duna otro hende, bo no mag di bend'el, no tir'é riba kaya, no. E ta bin tereno bèk. Pero e no ta e bedoeling bo bin busca un pa despues di un par di siman bo Bo ta bisa bin mi. trece bek. But esei ta pasando hopi of toch wel tin hendenan cu bo sa zo awe mi a lanta mi mi kier kere den nos hendenan di berdad. Mi a lanta hopi positivo ma nes tur mainta mi bisa Dios danki pa otro dia. Pero mi kier kere den nos hendenan vooral den One Happy Island cu nos ta bisa cu nos ta. Tin hende echt ta bay cu nan ta stima nan no ta debolbe nan bek? Sí. Nos tin den e añanan ku nos ta hasiendo e, si ta tres a bin bek, tres pa mi son kuater. Pero bin bek dor ku nos a bai kontrolá i nan tin nan na kadena. Mi kachónan no mag di ta na kadena. Wak, si bo ta habri bo kurá pa saka bo outo i bo tin ku kleke na kadena pa e no kore bai, esei ta otro kos. Mi ta komprendé. Pero no ku mi ta pasa dilanti bo kas i tur dia mi kachó ta na kadena. Asina asina. Era nos ta tuma nan bek. Nos tin un awo ku ta na un sleepover. Bo ta hañ'é, bo ta teste, no? Si bo tin un kachó na kas, bo ta teste. No ta ku bo ta bai kuné, anto ya, nos ta wak. No, bo ta teste wak si e ta fit den bo famia, nan bai kuné djasabra. Awe mainta ainda ta ta bayendo bon, nos ta dun'é un siman. Si e ta bai bon, nos mi ta bai nan kas pa konfirm'é, firma e kontrakt. Awor pa esnan ku ta wak den momentonan aki, nan tin ku hasi atrobe, nan tin ku whatsapp sho, nan no yama Zoe. Mi ta explica bo dikon. Zoe manera bo ta wak e ta sali bai kinan bai buska e kachó, e ta bai airport, despues e ta bai doshen bestia riba riba kunuku. Anto bo no por kere ku bo ta yam'é e di biaha Zoe ta kontestá. Pero esnan ku ken afsprak pa bai wak e kachónan. Pa bai buska un miembro di famia, nan tin ku hasi un afsprak ku bo. Nan tin ku hasi un afsprak. Bo ta manda un WhatsApp. E ta tarda, tin bia ta tarda un par di ora prome mi kontestá bo. Bo ta manda mi un otro. Don't give up that fast. Si bo ta give up di e lihe ei ke men mi kachónan no ta pa bo. Bo ta traha un sita i bo ta bin tereno. Sinta ku mi rustig, nos ta kana rònt, mi ta mustra bo nan tur. Riba nos webpage tambe tin tur nos maskotanan. Pero face to face ta mas leuk. Bo por hasta bai kana kuné. I si bo ta bai buska uno, mi mag duna boso un konseho di parti di Zoe, mi ta papia pa Zoe bo. Si bo no tin amor pa bestia, no show up. Si bo no tin pasenshi, no show up. Si bo no por stima i tin compassion ku bestia, no show up please. Laga nan na unda nan ta. Pasobra e ta rekerí di bo pa tin hopi amor pa bestia. Mi ta bisa mi mi ta stress, mi ta streng dimas. No ta ku nos ta streng. Nos a reskatá nan fo'i doñonan ku ya maltratá nan. No ta e bedoeling pa mi hinka nan bèk. No. E bes e tin trauma kaba di loke nan a biba. Nan no mester pa bo duna nan mas. Bai ora riba e kampaña rápidamente Zoe ku ta going on? No, ainda no. Otro siman. Otro siman e ta start? E ta kuminsá otro siman, di djaluna te djabièrnè. Nos ta na San Nicolas, den mi bario. Nos ta na Graaf van Zinzendorp. E bedoeling ta òf bo ta trese bo maskota pa nos den mainta di shete pa djes. Si bo no por, nos ta pasa busk'ele. Operashon ta gratis, por nada, for free. Bire pa nos wak e Zoe, ya. E ta por nada, bo, nos ta operá bo maskota. Si bo mester di un kasita, paso e no ta, it's like, nos ta yam'é un community help. Ope, nos ta operá. Bo mester di un kas, Nos ta yuda bo ku esei. Kachónan mará, mi no ta mei eens ku esei, pero tin bia tin hende ku tin nan mará, nos ta ofresé bo un halsband nètjes, un tie-out nètjes. E kuent di pone kadena rònt di bo kachó su nèk, esei tin ku stòp. Nos ta yuda bo ku tur kos, ku baki, si bo tin un kachó ku tin problema ku su orea kon nan lait, nos tin un veterinario einan, veterinario lokal, ku por yuda bo, splika bo ki pa hasi. Pa e famianan di ménos rekurso, pero Tambe pa e otronan ku ta pariba di brug, dus no San Nicolas so, di di Santa Cruz bin pariba. Anan ta welkom pa trese nan maskota pa nos sterilisá nan. I esaki atrobe ta pushi i kachó? Pushi i kachó. Bo por bini ku nele? Si, paso bo sa hopi bes ami mes tin situashon kinanan ku m'a kuminsá ku un pushi ta dunele kuminda paso mi tin duele dje, mi no ta bai laga bestia muri hamber. Asta riba kaya mi ta kore ku awa ku bròkis pa nan. Pero ki ta pasa ta ku ta naturalesa, nan no por yuda, nan ta keda brui, nan ta bo ta bo ta haya bo den kaso di mi asina mi sa ku tin hopi otro hende mas tin kurason grandi, bo ta haya bo den un rato tin diesinku na bo kas, anto no ta di bo, bo kier yuda nan, anto e ora pa esnan tambe nan por yama boso pa. Ya, si bo no por gara nan, nos tin e trampa. Ami por gara tin. No, nos tin e trampa, so pushi tin kachónan tambe ku ta un tiki diferente, nan no ta kustumbrá ku hende. Nos tin e trampanan, bo ta laga nos sa, un dia promé nos ta bin nos ta pone nan, gara nan, hiba nan, operá nan, pero nan ta bin bèk sí. So, hende ta bisa sí, pero pakiko bo no ta keda ku nan? Hende, mi tin, mi tin dos shen riba mi tereno. Mi no por, mi no ta Serlimar di Aruba. Mi no por ruim op zorg pa tur hende nan maskotanan. Esunnan riba kaya ku nos yuda mester ta ku tin hende ku ta kriando nan. Pasobra nan mester aftercare. Bo operá nan, nan tin un herida. No ta pa mi pone nan bèk riba kaya pa nan muri riba kaya. Si e ta un kachó den bo bario, bo sa bo ta kriando e, e no ta molèster pa otro, bo por tres'é òf nos ta bin busk'é, nos ta oper'é, bo tin ku wak p'e. Pa dun'é su remedi pa e no haña niun infekshon, pa e no muri riba kaya di doló. Esei ta un kos, no? Esnan ku ta bes ta wak na e momento aki, bo por yama pidi nan bin buska e maskota, pero si e no tin un hende ta take care di dje, e no, esei no no ta bai tuma lugá asha no. Pasobra e mester di un after care despues ku e haya e operashon kinan. Ke men tene kuenta ku esaki, si awor aki bo ta mandando zobi message, tene kuenta ku si no tin niun hende ta take care di dje, esei no ta bai. E mester un after care Djis pa esnan ku ta kisas buskando e ayudo kinan pa e bestianan ku ta riba kaya, wak promé si tin hende ku ta take care di. Si no, sorry, e no ta bai. E no ta bai, paso ta un herida. Nan ta drenta mondi, nan ta kore riba bou, e hechting por los. Ya, tanto bal nos a operá nan si nan ta bai muri riba kaya. No, esei no ta bedoeling tampoko. Kios esnan ku mester mas informashon, Zoe, nan por a troba e number di telefon pa nan por whatsapp bo? E number pa registrá pa e E proyekto ta shete shete kuater sero sero shete shete sero. Pa komuniká ku mi ta sinku seis tres seis sinku seis shete. Te ki dia e kampaña aki ta E ta bai sinku keda? dia. Dje sinku di yüni te dia diesnuebe di yüni. Dus e djaluna te ku djabièrnè na Bo tin Graaf van chèns. Zinzendorp. Bo tin chèns e nana pa hiba e e animal. Bo sa yud'ele. Pasobra no ta nada leuk tampoco. Wak, nan no por yuda. Hopi bes nos ta lubida, no? Mi no ta comprende awendia cua di especienan cu Dios a crea ta mas sabí. Pasobra tin un, tin un ora di berdad, cu tur respet, mi ta duda den e humanidad, si nos por yama e humano. Pasobra nan no a pidi pa ta kinan, nan no a pidi pa nan keda brui, pa nan keda ta riba kaya asina aki tirá ta pasa mal rato. Ta nos ser humano ta hasi koki ku nan shona. I p'esei awe mi ta bisa si bo tin un maskota, si bo no tin tampoko, bo ta djis kriando esnan pafó, hasi un obra di karidat, laga nan, nan ta bin, nan ta purba di catch nan e ora pa hiba nan, bin bèk ku nan, at least nan no ta sigui brui. Anto esei ta e parti doloroso ku nan no por yuda shona. Nos ta rabia tin ora, wak e kasonan, mi ta e klausurá koki, e kasonan di venenamentu ku tini, Mi ta kontra di e persona ei ku ta hasiendo e. Bo por bisa mi, sí, e ta un molester pa mi, pa mi kurá, pa mi bisiña, pa mi bario, I don't care. Abo ta e kriminal, no anan. Pasobra nan no por yuda, nan tin instinto animal. P'esei Dios a krea nos, e espesie mas sabí, mas haltu riba e bestianan. Anto nos no mester hasi e kos, pasobra nan no a pidi pa hasi e kosnan ki esou. Juist, juist. Nan no a pidi pa ta riba kaya. No. Ta anos a pone nan riba kaya. Ta e e un hende, dos tres hende ku a bai tira nan den mondi, bai dual, manera nos ta bisa. Ta anan ta criminal, ta anan ta esun cu ta duna e bestia ki mal bida. Acaso bo ta kere cu den bida e tin e demonio e tin tur cos? E no tin un bida den e mundo, ta trabao e bestia ta pasa. Hopi di nan ta haya accident, nan ta keda na werki. Asina mes nan ta keda na bida cu dolo, hopi nan ta disable. Nan no a pidi pa e bida aki so. Y pesey mi ta bisa atrobe, mi ta duna saludos pa mai y mi wela. Si bo no por stima bestia, Bo no por stima hende. I'm sorry for you. Zoe, hopi danki pa compaña mi awe. Ante number atrobe pa asina aki dia. 740 0770. 740? 0770. Esaki ta pa e operacionnan cuminsa tuma lugar dia diesinco, corecto? Dia diesinco. Bo tin chance haci esaki completamente gratis. Zoe, hopi danki pa compaña mi. Fundacion Luna, si abo kier sa mas di nan, atrobe riba plataforma social bo ta haya nan. Bo ta wak number, WhatsApp. Mas miho ta traha e WhatsApp, tis manda un message. Pa ora ki e bon kose aki rato nos tin mucho mas pao. Nos ta for de Bio Naturista den kaya principal de San Nicolas pa nos ofrece enter pueblo de San Nicolas tur suplemento natural que ta bin for de Peru. Tur e suplementonan que por ta vitamina, proteina, producto fresco, producto que ta bin for de e tierranan de Incanan pa enter nos pueblo dushi di Aruba. Yega, nos horario ta de dies ora mainta pa shete ora anochi, de djaluna pa djasabra estret. Nos ta semper guardando con un bon atencion, un bon servicio y e amabilidad que e pueblo de Aruba mester. Extensionist Mascara by L'Oreal Paris. Lashes so extended they look up to 5 millimeters closer to brows. A sculpting comb with magnetic black pigments. Giving extended length, volume, and curl. Extensionist by L'Oreal Paris. You're worth it. I nos ta kontinuá ku muchu mas Awe Mainta. Danki pa ta huntu ku nos. No lubidá riba nos plataformanan sosial bo ta haya Telearuba den tur skina, vooral den mundial. Ba wak kuantu dia falta shona. Ami ta den fiebre mundial gina. Entrante djaranson ami ta kuminsá bisti mi shirtnan di mi team preferí. Kòrsou tur dia bròder. No papia ku mi, si despues bo por papia ku mi. Pero atrobe nos ta den e fiebre di futbòl aki na esaki ta e kanal ku ta biba ku emoshon i nos ta gradisí tur esnan tambe ku ta parti di e partnership aki nan. Pero papiando di biba ku emoshon shonnan nos sa ku durante di simannan largu ta tin hopi kos ta pasa riba nos isla, vooral e parti di seguridat, e tráfiko, algun kosnan lamentabel. Anto p'esei awe Liliana tin man yen vocero policial un rato asina mi a logra haya pa bini paso tin algo cu nos a habri den nos apertura awe mainta di nos programa nos a bisa e ta un mahos bista shonan pa e isla cu te awe tin un ratings halto di safety di seguridad ta confrontando problemanan pasobra nos isla diferente armanan ta e problema principal. E parti cu nos ta dañando imagen akinan cu nos bishitantenan door di tin arma den circulacion ta un di e problemanan di mas grandi riba pida baranca akinan. Lily, danki pa acompaña mi. Feliz mainta. Feliz mainta, danki pa mi ta un biaha mas cerca boso. Liliana, con ta bayendo cu e cuestion ey di entrega arma? Con e ta bayendo te n'e momentonan aki? I si ainda awe ku bo ta sinta akinan, esnan ku ta wak ku tin un arma por entregá esaki? No. E temporada a pasa ta asina ku esaki tabata un proyekto interinsular na unda ku e islanan ABC i tambe nos tin Sint Maarten tambe, na unda ku a uni e Kolegio di Kòrshof, el a bira un proyekto ku e aña aki Ariba tur isla a hasi mesun proyekto. Ke men kada hende a kis nan slogan, nan manera, pero e e aanpak tabata pa bai pa e armanan di kandela. Nos a kuminsá ku dia 24 di mart te ku dia 24 di mei, nos a duna oportunidat pa entreg'é. Dus entreg'é ta deposit'é den un baki blou. E por tabata e arma, e por tabata bala, e por ta piesa, kiko ta, bo por a entreg'é. 100% anónimo i bo no ta wòrdu persiguí, e armanan ta wòrdu destruí. Ke men nos no ta persiguí pa nos por a kita nan. Pero nos tabata sa tambe ke no ta muchu popular ku e hendenan no ta bai hasi ele. Nos a logra di ta tin tres arma a wòrdu depositá ariba 350 bala. Dus bala ka yen diferente kaliber pero nan a wòrdu depositá. Ke men pa nos Tabata un mes e tabata un éxito, mihó un ku sero. Pero loke nos no ta hopi biaha nan ta enfoká ariba e baki, bo ta wak tambe e komentarionan ku hendenan ta chèrcha en bes di wak e seriedat pakiko e kampaña. Si bo no hasié, nan ta kritiká bo. Si bo hasié, nan ta kritiká bo tambe. Pero ora bo pone resultado, nan ta kohe e banda ménos, ke men ku tres arma sin wak, ku Ministerio Públiko desde desèmber Pa awoki a logra di sera 40 sospechoso i a kita 13 arma di kandela for di ariba kaya. Pero ora bo manda e notisia den e kontenido, bo ta wak hopi biaha e sensashon ta laga nos mustra malu, ke men tres arma so. Pero bo no a wak di desèmber pa awo, 40 sospechoso a wòrdu detení i a wòrdu husgá tambe i nunda 13 arma di kandela a wòrdu kitá tambe, poniendo e sei ku e tres ta bira 16. Awor, Liliana, mi ta bai hasi bo e pregunta kinan. Esnan ku ta wak na e momentonan aki, nan por keda anónimo si nan ta sospechá òf nan sa di personanan ku ta portador, ta kanando ku nan arma i nan lo ta peligroso pa nos komunidat, di tur edat. Mi ta papiando kinan di tur edat. Nan por yama via di boso tiplijn, kual mi ta bai puntra bo kua ta e number, i keda anónimo pasobra mi ta mi ta imaginá, wak, nos un isla hopi chikito, no? Ami semper ta bisa pueblo chico infierno grande, pasobra tur hende sa tur cos ki riba. Bevolking keda un tiki mane bobo bani hopi hende. Ke men con bo no sa cu bo bisiña of e persona ey no tin arma? Tas tur hende sa, pero e miedo ta loke ta un rol cu por ta tambe e tres arma eso bahaya pasobra nan tin miedo di worde persegui. Nos no haya tres arma nos haya 13 arma tambe. Pero dikon e 13 nan? Di unda e ta bin? Di e tiplijn. Esey mi kier a puntra. E tiplijn ora nan ta yama Nan ta duna, p'esei nos ta bisa ora bo yama e tiplijn uno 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 kuater uno, bo duna informashon. No bisa mi bisiña tin un, awor kua ta bo adrès? Bo sa e nòmber dje bisiña? Bo sa duna detayes. Ora bo yama e tiplijn e ta 100% anónimo, duna e indikashonnan nesesario. Ke mi duna e E loke bo ke bai duna e mensahe, dun'el pero konkreto. Duna e lugar, e hende, tur kos ku bo sa, pasobra bo ta anónimo. A base di esei nos a logra di yega na e sospechosonan ku nos por a hasi entradanan hudisial. P'esei nos tin departamento di, nos yam'el e TBP, nos yam'e Atrako Team, na unda anan ta esun ku ta enkargá ku loke ta e portashon di arma di kandela ilegal i nan ta esun ku último tempu bo ta keda wak ku nos ta poniendo den notisia konstantemente saka komunikado, sospechoso a wòrdu detení a base ku e ta tin arma di kandela ilegal. Kon nos a yele? Via di un tipline na unda tin un departamento ku ta bai traha e parti ei pas'é over na e departamento di reshershe, nan ta bai wak pasobra nan ta bai drenta nan ta bisa ta Xiomara su kas dis pa malo pasobra bo ta haña esunnan ku ta hasi prèt tambe. Dus ta bai bira un investigashon pa sa konkretamente ku en bèrdat tin e sospecho ta grandi ku tin e arma di kandela sea ta den e kas òf den e outo na unda ku nos ta bai pa nan. Dus p'esei nos a traha e slogan bo a haya chèns pa entreg'é. Bo no a entreg'é. 24 di mei a pasa, awor ki nos ta bin busk'é. E manera ku nos ta bin busk'é ta nos ta hasi nos entrada hudisial òf nos ta pará bo ariba kaminda pasobra e sospecho ta ku lo bo por tin e arma di kandela sea ta den outo òf ariba bo. Awor, una bes ku esei tuma lugá tambe, aresto tuma lugá, konta ku Ministerio Públiko ta esun ku ta bai dikta kuantu aña bo ta bai haya. Pasobra e no ta un par di luna, e no ta un but, e ta añanan di kastigu. Sí, nos tin unu ku ta riba 18 luna di prizon i na unda ku tambe nos ta e hopi hende ta kere ku nan mester bai warda nan kaso pasobra tin kasonan ku bo ta keda pendiente. No, e arma di kandela ta bai riba Ministerio Públiko ta yam'el e snelrecht. Binnen di drie dagen, tres dia, lo bo haya bo sentensia. Men bo ta wòrdu Detení awe. Detení awe, dentro di tres dia, dus werkdagen, bo ta haya bo sentensia. I bo ta bai di biaha pa ki? Di biaha, ke men di warda polis pa Ministerio Públiko, djei nan stret den e, nos amigonan di sea ta manda bo pa riba e ora. Ke men koki ta algo serio. Hopi biaha bo ta wak ku nos ta tin un tambe, anto esei ta un kaso ku a hopi interesante, pasobra mas bo ta traha den diferente partners y bo ta siña conoce e otro banda tambe di nan trabou. E parti Ministerio Publico cu bo ta wak con huez, tin bia nan ta critica pero bo no ta wak, nunca nan ta sali e parti bon. Na unda cu un di nan, un dje sospechosonan a wordo sentencia pa dos arma y siendo cu un arma hayele cune, pero e otro tawata den su telefon. E tawata e por a wordo prueba cu e tawata tin un otro arma mas di candela ilegal ariba djele. Anto eynan bo ta wak con hueznan ta pensando, pero kico ta pasa? E bon noticia nunca no ta atrae. Semper e malo, e critica ta esun cu loke mas e pueblo ta gusta. Anto esey tampoco nos mester cambia e mentalidad. So hopi bia bo ta wak, mane bo ta bisa, bo sa ken tine. Den un cas bo no por laga sa bo ta biba cu hende cu tinele. Dus tur e cone. Anto despues bo sa bo ta wak diferente storia nan ta bisa no pero no ta bera of nan a frame. Tin bia bo ta bisa come on. Nos tambe como mayornan tambe mester wak nos no por tin e control di nos yunan 24 ora. Bo ta educa nan, bo ta reza cu ora nan bay afo nan ta haci e decision corecto. Nos no por ta cu nan. Dus keda papia. Y si abo sa cu e arma di candela e por ta peligroso pa bo mes. Pasobra por ta hopi hende bo ta wak nan ta cana cune of nan ta haci arma limpi bap e bala ta bay si e ta dal nan mes of dal hende inocente. Ke men ban ta consciente esaki ta nos ta bay awoki enfoca pa buske. Dus e baki blauw nan a cera. No tin mas, aki un par di aña por ta atrobe, pero awoki nos ta ègt focus pa bai detené personanan ku tin e arma di kandela. Shona, mi kier boso djis komprendé kon malu e kuestion aki di tira, asesiná otro, di regla kuenta ku arma ta riba nos isla. Aktualmente e daño akinan na nos imágen, na nos úniko industria, e pilar ekonómiko di Aruba, nos no tin otro, Shona. Laga Johanny konta bo Kos di we, mi ta bisa atrobe storia di Chananzi paso e no ta. E úniko entrada ku nos tini ta di nos turistanan. Anto e imágen ku nos ta destruyendo di nos mes no ta na nos fabor. I si bo sa un persona ku ta portador di arma kinan i e ta usando òf e ta hasiendo konan atrobe ta bisa aktonan malu ku esaki i ku maña e por kobra bida di un òf mas persona, raportá esaki, bo ta keda anónimo, no tene miedu shano. Pasobra e dia di mañana por ta abo mes lo ta víktima di e arma kinano. Hasimi un fabor, nos tur ban uni pa nos por clean up e Aruba kinano, pasobra e konan kita dimas kaba. Anto pa mi bai awor riba e otro kapítulo kinano, e kuenta di reglamento di kuenta kinano, no solamente ku arma, pero bai kas awendia, ban, pasobra mi no gusta Liliana, Ban na su cas anto ban haci desastre na su cas. Ban busca Liliana problema anto ban ban bati ele. Kon e koki ta hinká den otro, nos por a wak shownan, videonan ku a bai viral. Mi ta puntra mi mes, ta di unda e kurashi ke yega ku e muchanan ki ta yega kai hende asina aki? Pasobra den mi tempu otro kos lo a pasa, pero splika mi kon kuerpo polisial ta tratando e situashon aki, pasobra ami no ke wak mas di e kon aki, Liliana. No, wak, e no ta un bunita bista, vooral pa nos hubentut ku ora bon a nan ta esun ku mester bai hiba e Aruba aki. A nos ta lagando e atras, a nan mester tuma over. Anto ta tristo si nos wak ki tipo di personanan ta bai tuma e over. Esaki no ta algo nos ke laga pa nos nietonan tampoko. Des na unda ku bèrdat nos a tuma nota di e videonan, pero hopi bia videonan ta bai, anto despues e keho ta bini. Anto nan ta bisa si, pero polis no ta hasi nada. Pero mi no por hasi algo si nos ta wak riba social media. Dus e víktima tambe mester bini, pero na unda nos mester bisa si di e kaso aki nos ta traha, departamento ta traha hopi lihé i na unda ku manera ku e keho a wòrdu tumá, pasobra mañan mes den ménos di bintikuatro ora a detené e personanan aki i na unda bo ta wak ta tin den nan tabatin menor di edat, tabatin dos promé menor di edat, un tabata mayor un ta menor i na unda tambe bo ta wak despues ta tin un otro video. Na unda ku un mi ke sa den ménos di un dia òf dos dia despues, na Sero Patrishi tambe tabata tin bo ta wak un video a bai viral tambe i na unda ku nos a detené tur tres persona tambe. Me una bes ku e keho wòrdu poni, nos ta aktua di biaha. Esei tabata dor ku nos ta papia di reshèrshe pero tambe departamento di JZP, dus di Jeden en Zedenpolitie pasobra ta trata di menor di edat. Una bes ta menor di edat, a nan ta kai aden tambe e ora. I na unda ku hopi biahador ku ta menor tambe, hopi di nan ta wòrdu manda, nan ta tuma nan deklarashon i despues Ministerio Públiko ta disidí e ora di laga nan bai, pero esei no ke men ku nan kaso no ta bin dilanti. Dus ku ora bon, e dependé di edat i nan ta unda e balanse ta. Pero Liliana, saka mi for di un duda. Ora muchanan kina mayornan ta ku Mi nan no ta tambe wak ker sa kiko nan esei. ta Mi hasiendo tambe ker sa i kiko esei. nan pensamentu ta awe. Bo sa, di bèrdat ami no por kabi komprondé ku bo bai hasi desaster na kas di un hende ku bo mayornan no ta hala bo atenshon. Bèk den mi tempu, spera ku tin faha, bara, slòf, tur bo ta haya. Pasobra bo no mai, ta disrespectful loke bo ta hasi. Anto mi no ta komprondé dikon e konan ki ta tumando lugá bou di nos hubentut. Wak, hopi biaha tin hende bisa si, pero e otro banda di medaya por ta ta un hende ku ta e ta esun ku ta ta bullying, e ta esun ku ta tin e problema, pero bo no ta resolvé ku problema, shonnan. Bo no Ku ta resolvé violencia. dor di bati otro. Pasobra nunka e ora e koki no ta bai kaba. Bo ta resolvé dor di trese konan ki dilanti. Dor di, por ehèmpel, bai un kuerpo polisial, tin menasa, tin programá pa batimentu. Hasi algu, pero ami ta bai bati Liliana, mañana Liliana ta bin bati, asina Sí, kiko ta keda asina ta back and keda. forward. Anto hopi bia bo sa ki ta e tristo ora bo pone nan sinti i puntra nan kiko ta e problema, tin bia nan no sa mes ki ta e òf nan ta kumpra problema di otro. Pasobra e amiga no ta gusta esei ku ken ku kua ku kon, asina. Mesku ora ta e reglamento di kuenta supuestamente ora bo wak No tin nada. No tin nada pasobra ta un diskushon por ta misa di ken di primo di ken di kua mi ta bisa come on. E skol no come ta on. dunando hopi les den dia aki? Ami no sa, mi ta puntra mi mes, skol no tin sufisiente les pa e muchanan aki? Ami ta kere ta ora pa nos bai e temponan di frère ku sùrnan, pone mucha ki keda te Si. kuator, sinku di tardi. Pasobra no ta parse mi ku si bera bo tin koi hasi Òf nos tin bai bèk, esei hopi hende tambe a sugerí, pakiko nos no ta manda nan formashon sosial, mucha muhé mucha hòmber, obligatorio. You doing nothing, bo no ke hasi nada, anto bo ta pensa maldat so pa hasi shona? Go there, bo ta bai dirèkt te nana. Kiko nos por hasi den e kaso ke pa mi klausurá e parti aki? Pasobra di bèrdat e koki ta konsumí nos, ku no a lanta den e generashon aki nan, di bèrdat mi no sa ke pasa nan. Di bèrdat mi no ta kabi komprendé muchanan aki. Wak, No, pa kuminsá nos mester kuminsá na kas. Pasobra bèrá nos ta papia di skol, nos ta papia di polis, nos ta papiando di tur hende pa eduká e muchanan aki, ménos na mayornan. E ta kuminsá na kas. Pasobra una bes ku bo ta wak ku bo yu ta hasiendo su aktitut, abo ta esun ku mester bisa, ey, esaki no ta e manera. Pero si bo ta apoyá tambe, anto e ora Ki ki mas miho voorbeeld e mucha aki lo por tini? Dus ta yega un momento e mester cuminsa na cas, educacion ta cuminsa na cas. E mucha aki no ta lanta cu gewoon awe di chikito el a disdi cu e ta bay busca problema, ta depende na unda el a worde lanta, con el a worde lanta. Ahora bon, ami ta bisa semper, un baby ta un buki gewoon bashi, segun abo ta eduke ta abo ta traha su capitulonan den bida, abo ta form'e. Si bo form'e malo, E no, ora e yega skol, skol ta bai purba drech'é, polis ta purba drech'é, pero ya, pero e ta un rato, un par di ora, despues ta bolbe bai den su ambiente bèk. Dus muchu e no ta, nos mester kuminsá na kas, mester kuminsá ku tin hopi fundashon, fundashon pa Mucha pa tur tipo di teenager tur ko nan tambe mester sali afó pasobra nan tambe mester por yega di brinda yudansa di bati na porta di mayornan òf a kiko a nan sin konforme nan statuto a nan lei òf kiko kon leu nan por yega no por keda ku bati skol i bati polis nos ta ora nan yega serka nos a nos no por hasi nada mas e parti prevenshon mi ta haya ku tur loke ta institutonan di muchanan òf esunnan ku sa mihó nan tambe sinta stòp di kobra pa spòrt. Gobierno tambe mester con e muchanan ki ke haci algo. Hopi bia nan ta bisa ora bo papia cu nan, nan ke un lugar pa nan gewoon den nan bario cu nan por tira basketball, nan por haci algo. Si, of nan ke un pleintje, nan ke algo. E muchanan aki, ora bo papia cu nan, nan no tin malicia den nan. Ta e manera cu nan, cu ora bo wak, si bo bay busca, ta e partinan social. Si bo wak e problema, anto no di solucion. E psicólogo hopi tin muchanan ki mester di nan. Dor di tecnologia no tin comunicacion mas. Nan no ta wanta ni un tentá, nan ta bira emocional. Ke mi anos tempo di nos a bai scol mi ta kere shomar nos a wòrdu nos a haya tur manera pero nos a sa di usa nos Te na boca. grandi, te na grandi bo ta hayele pero dor ku bo a pasa den dje bo a bira duro bo sa kon pa deal Pero bo kuné ta pero sa di muchanan usa ki bo no por. boca, E muchanan ki correcto. awendia ta otro generacion. Pasobra tur cos ta riba un I app. i bo a menciona un par di punto hopi importante, vooral e parti di Mental health, ami ta para tras di dje pasobra mi a pasa kuné ku mi yu. Tin wachtlijst te ainda, respaldo. Mi ta mi ta pro bosonan, mi ta yuda bosonan, pero tin un wachtlijst. Vooral pa nos muchanan. Nan ta pasando den konan ku anos ta bisa, ai koi loko. Anos por a pa, pero no ta meun generashon ku ami ku Liliana òf ku abo. Nan ta otro tipo i nan mester mester e ayudo mental akinan òf nan ta kai den wega òf nan ta kai den gang Of nan ta hasi loke nos yu no kier. Kon mas pio ke esei. Ke men awe Liliana, mi ta kontento komo mama, komo profeshonal, bo ta trese punto dilanti i spera gobernante ta wak awe. Ban kuminsá hasi un kos i stòp di keda grita of bisa, ban hasié, just just do it. Sí, stòp di bin un proyekto. No tin proyekto, bo sa kaba kon bo mester pake an. No ta un un no e wil tei kaba, nos mester gewoon duna nos muchanan un tiki mas atenshon. Hopi bia nan mester gewoon un brasa i ku koko ménos bo ta kier un brasa, un palabra bunita. Pasobra por ta na kas nan no ta haya tampoko. Anto e kiko ta pasa esun ku ta buska manda bisa su prooi e ta wak ken ku esun ku ta bai hasi malo p'el, esei asina e ta gan'é. Esei ta asina e formashon di gèng ta kuminsá. Abo no t'ei komo mayor, hopi bia e mama no por t'ei tampoco pasobra e ta traha dos trabou. E mester kria su yu. Tin bia nos ta pensa nos mester kria ku material, disiendo ku nos mester tin amor un tiki tempu, un dies minüt yama bo yu ora bo e kaba di skol, skuch'é. Por ta ora e yama bo kohe e telefon. Pero hopi bia nos ta bezig ku mil i un kos, ménos ku loke ta e muchanan. Nos mester di houn duna nan un tiki amor, pasobra nan no tin malisia den nan. Nan, pero nan no tin otro manera. Ora nan bisa bo, Juffrouw, pero mi mester defendé mi mes. Kiko bo kier mi hasi? Anto einan mi ta keda manda, Ya. Pasobra ora bo papia ku nan, nan tin, nan ta, nan ta mucha, nan ta keda. P'esei mi ta bisa Pero bo, nos mester por nos yuda no sa nan. tur dos banda di medaya di, di loke a pasa por ehempel Cerro Patrishi, pero mi no ta kere kandela ku kandela ta solushoná No. koke. Mi ta kere somewhere mester stop. Mester atendé ambos partido, mester skucha ambos partido, anto solushoná e forma aki na un manera sivilisá. No ku batimentu, no no ba regla kuenta, e kone mester kaba shona. E ta hopi mahos pa nos wak i laga nos muchanan bai pèrdí den e koki. I mayornan ta ora pa bo para pa bo game, para. Ba haya yu, e ta di bo. E no ta yu di Liliana, e no ta yu di juffrouw, di meneer, di skol. Ni di bo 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 mama ku bo tata ku ta e madushi ku padushi. E ta bo yu. Ta bo responsabilidat. Bo mester a pensa esaki hopi promé. I awor ku bo ta in the game, catch up ku bo yu. Kuminsá papia kuné. Ponele riba e bon kaminda. Nunka ta lat. No habri man bisa, Ai, mi no por mas kuné. No, e ta keda te dia bo wowonan sera bo yu. Liliana, hopi danki pa kompañá mi awe. Danki na bo Di parti tambe. Kuerpo Polisial. Sigui ku e bon trabou. Kuerpo Polisial ta hasiendo muchu mas ku eigenlijk Nos ta nan hasi mester nos skucha. best. Nan ta departamento sosial, nan ta psikoloog, tur kos awendia pareu. Pero hopi danki, Liliana. Pa ora ki a bon kosea, ki rato nos ta bek. 2026. It's when history will be made. It's when three nations and 16 cities will unite as a single host. 2026. The FIFA World Cup is coming, and we can't wait. Tele Aruba, bo canal oficial pa FIFA 2026. Bo a sinti mi falta? Bo, presentador favorito di Arubinsens t'ei atrobe. Boso ta kla pa nos aktualisashonnan? A kaba di yega Sagrada Madre. Sensia ekológiko. I mi no ta gaña bo. Esaki ta kambia e vibe di kualkier lugá. Asina bo ta sinti nan. Wak e bunita presentashonnan di nos kosmos. Literalmente bo ta haña tur kos na Aruba Incense. Aruba Incense no ta djis un spiritual shop. I ya bo sa, Aruba Incense ta warda bo. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Sumamente interesante loke bo a caba di scucha nos Liliana di Polis a conta nos. Mientras tanto ke bo bin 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 cerca mi tin cu conta bo. Balans di bida ta bay sigui awor aki. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta sigui riba e liña di reflekshonnan. Puntra bo mes ki tantu felis bo ta. Ki tantu bo tin rònt di bo ku ta ègt duna bo e kapasidat di ku bo ta sinti yen di e amor ei, di bo bida, bo felisidat. Si bo ta konosé e límitenan, e restrikshonnan di bo bida en general, kosnan ku por pasa bo, e pregunta ta lo siguiente, Na ki momento òf na ki reflekshon di bo mes ku bo ta realisá kiko ta pone bo bira felis di bèrdat? Kiko ègt ta duna bo e felisidat aki? Nos por bisa nos famia, nos por bisa e kosnan ku nos tin rònt, nos salú, tur eseinan. Pero abo eifó, pensa, kiko ta duna bo e felisidat? Shonnan, tin biaha nos no sa Kiko nos kier den nos bida? Nos por tin hopi kos rònt di nos i nos ta nos ta hasi manera e stilo prokrastiná i nos kier esaki, nos kier esaki, nos ke esei, tur eseinan. Pero nos mester pone atenshon di realidat di kiko nos kier, e propósito di nos bida. E atenshon di, un ehèmpel, si mi ta papiando ku un hende un kombersashon, nan ta skucha mi, Òf, kiko ta esei esensia ei komo persona den bo mes? Hopi biaha nos ta kana, manera semper mi ta bisa, manera zòmbi, nos ta for di konekshon i nos no ta realisá òf wak kiko ta e kosnan ku realmente ta hasi nos felis. Kuminsá buska, pensa, sera bo wowo, kiko ta e kosnan ku ta duna bo felisidat i pa mi kuminsá hasi nan. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Danki Mitzi pa e informacion di awe. Nos ta djaluna mainta, un dushi mainta pa bo. Despues di mainta nos haña un dushi bendicion, ke men e dia ta bay keda fresco y p'esey nos ta ey, p'esey dor cu ta fresco nos tin awe Lisha cu nos. Yes. Con ta Lisha? Bon dia. Lisha Proveyer ta hunto cu nos den representacion di DCA, ta bin conversa cu nos. Un, asina conversa un rato pasa cune. Nan tin un plan, mi ta haña un plan tremendo, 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 dunando asina aki oportunidad pa tin tur informacion riba nivel cultural na bo punta di dede. Djis primi, bo ta haña tur informacion. Pero, mester bay cuminsa duna e informacion si, si no e no tin informacion pa comparti cu bo. Pero Alicia ta bay conta nos di esaki, di un tremendo proyecto cu bo sta bezig cune. Nan yama e Plan 2035. Korekto. Ta kòrda tempu nan e ta tin airport, 2025. Ya lo pasa bai. Eksaktamente. Pasa bai. Konta Alicia, bon bini den e programa. Masha danki pa tin nos awe riba boso programa. Awe mi mi ta kinan pa konta un tiki tokante e database kultural. Nos tin un aña i mei kaba ta traha riba eigentlik kon nos ta bai strukturá esaki, kon nos ta hinka den otro. Tambe kon nos ta bai hasi aksesibel, dus nos ta buskando i sondeando eigenlijk kiko ta mihó manera pa hasié. Anto nos ta sinti manera ya kaba nos a yega un punto ku, hey, mi ta kere ta bon pa nos kuminsá komuniká esaki na pueblo i naturalmente konta tambe di e Plan Kultural Nashonal pa 2035. Wow, nos a pensa di 2035. Dios duna mi bida i salud pa nos yega, pero ta un bunita plan ku esunnan ku ta yega i sigui despues di bo lo tin ku sigui kuné pa asina ki kristalis'é. Pero laga nos bai djis pa nos televidentenan sa kon idea ki a hinka drenta den otro. Sí, ami mes ta basta yong. Mi a studia na Hulanda, bin bek na dos, mi a studia gedragswetenschappen, un research master, dus ègt den investigashon. Anto mi a studia hopi tokante di kon nos konteksto kultural ta forma motivashon i ambishonnan di esnan na Aruba. E proyekto aki ta fit den bo studio? Sí, kompletamente. Anto trahando na departamento di kultura mi a mira ku tin hopi kos ku a wòrdu hasí. Nos naturalmente ta un departamento di maneho, dus ta skirbi maneho tambe, pero Hopi biaha mi ta mira ku hey nos falta e sentralisashon di e informashon aki. Anto pa es motibu mi mi a aserká e direktor mi di hey lo ta bon si nos traha riba un database kultural. Anto e ora ei nos a identifiká tres diferente tipo di data tambe ku ta mas e datonan tokante di nos hendenan den e sektor, pues e aktornan, ken nan ta, kon por yega na nan, kiko nan ta hasi, pero naturalmente tambe nos dokumentashon di kultura, dus kiko tur kultura ta, kon nos por siña di kultura, kiko ta e géneronan di músika ku ta biba na Aruba, etcetera, etcetera. Mi ta imaginá si mi ta den e sapato di direktor, lo mi a hala sinta atras asina aki, krawatá kabes un rato. Kon nos ta bai logr'é? Bunita, pero kon, kiko tabata su reakshon? Sí, e tabata sumamente positivo. E di, Lisha, dal bai, bo tin mi blessing. Exactamente. Anto mi ta hopi gradecido p'esei, pasobra asina nos a sigui, ya, logra Poko poko sentralisá informashon, anto skucha hopi di vèlt, nos ta skucha ku nan ta kansá di bisa kiko nan retonan ta, kiko nan ta hasi, anto nan ta sinti ku nada no ta wòrdu hasí. Dus mi di bo sa, ban bèk den tempu, ma bai den tur e dokumentashonnan ku nos tin den nos intern di 2006, di 2014 ta tin kumbre, tambe nos ta tin un mondiacolt bijeenkomst pa pa prepara. Men tur esei tabata eventonan ku a tuma lugar pa yuda sentralisá kosnan. Sí, i haña e informashonnan aki. Anto e ora mi di bo sa ke nos ta hasi? Nos mester traha riba un vishon ku nos tur ta para p'e tambe den e sektor. Dus, i pa no yega na bati na porta di sektor i bisa, hey, Unda bos ta kere nos tin ku bai? Mene no, ban analisá tur e data ku nos tin kaba di e último añanan, stipulá un propuesta di un vishon basá riba e datanan aki, anto yo ribisa nan, ok, kon bos ta sinti tokante esaki? Bos ta djakuerdo ku e vishon aki? Bos ta kere ku no, kisas nos tin ku priorisá e elemento aki mas, pasobra awor ya kaba nos a sigui desaroyá. Dus asina tin diferente opinionnan ku nos ta. eigenlijk habri porta pa skucha. Anto esei nos ke hasi ku e evento di djasabra. Tremendo. Djasabra awo, no? Sí, djasabra awo, djestres di yüni, mirando ku e sektor ta un hopi amplio, nos a disidí di hasi esaki den diferente seshon tambe pa duna kada sektor òf òf domein kultural su momentum tambe ku su propio vishon i metanan. I ta bon esaki pa nos hasi yamada, nos ta mira esaki riba pantaya na e momento aki, bo ta den nos database, tremendo idea. No lubida e yamada aki ta pa boso. Anto no sinta na banda wara, laga mi sinta afó of laga mi tende di mi brochi ku ta bai, ey abo ta bai? Bai bo tambe, pasobra nos tur tin algo, nos tur tin un granito de arena, manera nos ta gusta bisa, pa asina aki aporta na e soño di binti 35 aki ku tin ku bira realidat. I si bo no bai ta dificil pa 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 nos por tin e informacion. I pero bo no ta bai logr'é den un solo dia of un solo programa. Absolutamente ku no. Dus esaki ta e inicio naturalmente. Nos nos ta bai sigui traha riba dje mirando ku e Plan Kultural Nashonal tambe mester desaroyá ainda. Nos tin e meta pa tin esaki kla pa ein desèmber e aña aki. Dus di awor en padilanti ta bai keda pone informashon den e database. Ta bon pa bo splika nos televidente kiko e benefisio ta pa nos komo pueblo. Sí, pa pueblo sigur mi ta kere promé benefisio ta ku informashon ta yega na boso. Dus ku ku riba nos plataforma cultura punto aw nos lo tin e informashon aki aksesibel ku si por ehèmpel ami ta deseá di organisá un fiesta anto mi ta buskando un banda mi ta subi e website wak ah kiko ta ken ta tur e bandanan ku nos tin na Aruba kon mi por tuma kontakto ku nan etcetera etcetera pero tambe por ehèmpel si mi ta un dosente di skol anto mi 18 mart ta biniendo pero mi ta buskando material òf informashon pa eduká e muchanan tokante di nos himno bandera etcetera E ora mi ta kore subi Cultura dot awe wak ki videonan nos tin, ki materialnan. Nos tin kolekshon dot awe naturalmente ku tambe tin hopi dokumentashon tambe. Nos tin plataforma di Ivan Quandus, di e musikonan. Dus tur esakinan ta traha huntu? Eksakto. E idea ta ku tur hende tin un punto di referensia pa bai na dje, anto for di einan por bai na e otro websitenan, e otro dokumentashonnan pa sentralisá esaki, paso si pa kasualidat un hende no sa di e eksistensia di Ivan Quandus su website, e ora ei nan sa ku ah si mi ta buskando informashon di kultura, mi ta subi cultura dot awe. Anto ora e subi cultura dot awe, di biaha e ta haña tur e e sourcesnan ke por bai pa haña informashon. Sumamente interesante. I basta basta leu, m'a comprende caba bo tin basta dia trahando riba esaki. Sí. E ta un idea si bo ke un hende bin declama poesia, you name it, tur cos ta riba dje. Yes. Hopi, hopi nice. I na un manera gebruikersvriendelijk, nos ta bisa na hulandes, ku cualkier persona ku subi e website por bai di biaha na e struktura di e domeinennan. Ah, mi ta buskando un hende di arte di tarima, mi ta bai den e sektor di arte di tarima. Ah, mi ta buskando un hende den músika, mi ta bai den e sektor di músika. Nos ta papia tambe di nos kompositornan, areglistanan. Hopi biaha nos ta. Eksakto. I nos no sa kon pa yega na nan. I nos ta kuminsá yama rònt, ey, abo sa di un hende ku, ey, abo sa di un hende ku. Pero si nos tin informacion centralisa mi ta sigur cu pueblo lo beneficia di esaki. Con e programa di Djasabra awo ta hinca den otro? Si, Djasabra awo nos ta bay tin tres tanda. E prome tanda ta cuminsa dies or y mainta pa 12 or, unda cu nos ta bay dialoga tocante di nos herencia cultural y nos herencia natural, cu tambe ta cay bao di cultura. Despues, na mes momento nos ta papia di arte di tarima. Den e di dos tanda, ku ta kuminsá un or, nos ta papia tokante di nos arte visual, pero tambe tokante di músika, ku tin su elemento riba su mes. Anto den e di tres tanda, ku ta kuminsá kuater te seis or, nos ta papia di prensa i literatura i nos ta papia tokante di audiovisual, film i nos diseñonan kreativo. Ku ta algu hopi biaha nos tambe ta lubidá i awor ku tempu a a forma parti di kultura tambe ku ta nos influencersnan, esnan ku ta traha videonan riba TikTok, Instagram, sta riba social media ku tambe ta kreatividat ku ta wòrdu ekspresá den otro forma. Wow, bo entusiasmo so a bende henter e proyekto aki. Hopi, hopi nice mes loke bo sta hasiendo. Naturalmente no ta bo so a bin ku e idea, pero bo tin henter un team. Sigur ku si. I bo team mes kon nan a tuma e. Tur hende ta sumamente entusiasmá ku esaki pasobra nan tur ta wak e benefisio. Nos tin na Departamento di Kultura nos nos sekshon ègt un tiki mas di IT ku ku e e trahamento dje website ku heel eerlijk ami no sa masha di dje pero mi kolega Gary Daye e ta e ta spesialista den esaki. Awor ami ami no mi por por hinka informashon ta mi por hasi petishon tambe na sierto konan Sigur ku pueblo si. naturalmente mi ta papia den nomber di e pueblo. Si, pa e evento dje di djasabra nos tin un QR code pa registra i un link tambe riba nos social media pa hasi esaki. Ora registra Automáticamente e informacion aki ta drenta nos database. Dus esey ta un manera fácil pa registra. Dus tin bia mi ta hasta bisa, bo sa, si bo persona no no ta available riba diestres di juni, pero si kier pone bo informacion den e database, registra tog, skirbi un caminda den e formulario cu bo no lo ta ey presente, pero cu bo informacion si bo ta desea di hacié disponibel. Anto asina nos ta sigur cu e ta forma parti di nos database. Tremendo. Pabien na bo cu bo idea, na henter e team di DCA. Mi ta curioso pa invita boso den un aki un siman of dos. Nos por bin con esey a bay, anto nos ke papia di esey. Lo ta great, si. Sigur sigur lo mi ke haci esey. Y mi ta kere den traspaso di tempo tambe, ora nos ta trahando riba e Plan Cultural Nacional 2035, ke ta wòrdu hasí den diferente etapa, lo ta bon pa nos sigui komuniká i informá pueblo tokante e desaroyonan. Hasi uso di dje. Yes, masha danki. Masha masha danki. Danki na Konten di wak bo boso. sigui ke bunita trabou ku bo ta hasiendo. Despues di e pausa, nos tin mas pau. Hello, mi nomber ta Alicia Boekhout y mi kier invita bo na mi podcast Mente Consciente. E podcast aki ta uno dedica pa e bienestar di nos comunidad, papiando riba un topico cu hopi biaha nos ta sconde, pero un topico cu ta afecta nos tur. Keda pendiente pa Mente Consciente. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. E mainta aki ta super dushi y diferente pasobra ta nos mainta shana. Nos ta agradeci abo tambe cu semper ta hunto cu nos, manera semper, den un manera positivo, alegre, dunando danki Señor pa un otro dia mas, un otro siman mas, nos ta cu bosonan. Pero den trafico, mi ke duna un danki na nos experto di trafico Tomas, cu recientemente Tomas a saca varios di e situacionnan den trafico peligroso, cruzada, birada, anto guess what, hopi di nan ke la bin ta dunando un alerta cu e departamento di trafico tin cu tuma cuenta cu esaki, cu lo por tin accident, nan ta tumando lugar. Si, nos a wak varios di nan cu den nos mainta Tomas a señala situacionnan peligroso den trafico, paso no tin borchi, por ta no tin e polisnan drumi, etc. E problema ta cuminsa cu nos tin cu cuminsa cambia. Situacionnan dificil of peligroso den trafico nos tin cu pone mas atencion riba nan y awe un bes mas nos ta agradeci Tomas pa señala esakinan. Ban wak situacion den trafico. Un bon dia e seguidornan di e seccion di trafico di Nos Mainta. Nos ta bek trobe cu diverso situacion na unda cu nos a yamada pa pone atencion. Awe nos ta den mi dushi bario Matadera. Kiko e problema ta aki nana? Bo ta wak e caya mi tras aki nana? E ta smal caba suficiente pa dos auto. Ambos banda bo ta wak vegetal ta stroba peaton. Pero kiko ta birando mas pió dia pa dia? Dor ku a konstruí hopi apartamento ku bien bigi nan, ora yega tardi anochi no tin sufisiente lugá di parker. Dus nan ta yena ful e kai aki ambos banda ku outo ku kasi ta keda asina smal pa un outo so pasa, sin konta e estado di kaminda na wèrke ku tin despues di e kaminda di beton. Dus ta hasi súplika pa Tene kuenta ku esaki i bin ku solushon. Mi ta kere ku mi ta puntra mi mes ta kon e hendenan kia por a haña vergunning pa traha e tipo di di apartamento ki nan sin tene kuenta ku e lugar di parker. Dikon no tin lugar di parker? Bo wak mes rònt ki nan mayoria outo ta pará riba asera. Asera ta pa peaton. Dikon? I esaki ta wak e ora ku ta ocho ora i piko. Pero ta anochi bo tin ku bin akinana ora hende na kabi traha, bin di trabou, anto bo ta wak kuantu outo ta parke malu. Esaki ta un fenomeno tambe ku ta lanta kada bia kabes den diferente bario. I nos tin ku kuminsá pone atenshon. So asina ta un situashon kaotiko e ta traha. No tin òrdu. Mester bin lugá spesial pa parker i mester sinta pa wak kon nos ta trese un solushon promé ku desgrasia ku bini gina nan. Pasobra peaton tin ku ta heta obligá ta kana riba kaminda. Bió anochi no sa kiko e resultado ta. A papia bo bo sirbidor Tomas Ruiz. Nos ta continua cu mucho mas aki ta Nos Mainta riba djaluna awe un bon siman ke ta bay y pa mi ta un bon siman pa mi bisa na mi bon amigo tambe akinan Ferdinand Franca. Ya. Bon dia Ivan, Bamsa masha danki pa e espacio. Mi te aki ya atrobe cu e pechi di fundacion. Mi tin shen e ocho Si, mi tin yei pechi di tur color. Dia 21 nos ta cuminsa cu esun cu ta mas cerca, dia 21 awor ta bay tin un tremendo proyecto, e ta tuma lugar na Scol di Arte cu yama Robertino. Robotino. Robotino. Si, ma mi sa manera. Kiko ta robotino? Si, robotino ta robot ku tino. Si. E ta un obra original di mi persona i nos ta bai pa mi sa present'é ku e ABC Kids. Nos a lanta un akademia aña pasá, dus mi ta papiando di Fundashon Salvaguardia Herencia Cultural di Aruba. A lanta un funda, pa mi sa un otro, pa mi sa un akademia ku ta prepará e muchanan pa misa loke ta e parti di kanto, baile, aktuashon. Entonces einan e ABC a bini. Aktuashon, baile, kanto, ABC. I bo bisa ku e akademia nos ta preparando muchanan, preparando hóbennan i adulto tambe poko poko ta drentando Drentando, ok. pa asina nos prepará nan pa nan por bo bisa presentá musikalmente. Dus awor nan sa den diferente musicalnan i esei awor ku e muchanan aki nos ta bay prepara e obra Robotino. ku ta un obra, bo bisa práktikamente pa mucha, pero ya pa tur edat, no? Pa fu, bo bisa ful e famia por bin i bo ta wak ku e ta un storia ku ta, bo bisa bai den futuro i e ta mustra tambe kon e robòtnan poko poko tambe por bai bin i pidi òf eksigí pa nan bira humano. Wow. Aha, dus e ta bai pa, e ta bai bo bisa pa buska un kurason, Robotino ta buska un kurason, esei ta bo bisa e esensia di obra, i e ta bai ripará ku no ta tur ora bo mester kurason pa bo ta humano. Dus enanan esei ta bai ta e dilema, e e e reto ku e ta bai tin e lucha pa ful e loke ta e obra. Kiko inspirá bo pa bo skibi e obra aki? Wèl, bo misa e diferente akontesimentonan ku ta pasando, AI, ma ma traha un obra tambe e Secreto de Brug, mi sa si Ivan ta kòrda, esei tambe bai over e AI. Dus bo ta wak kon leu teknologia ta yega i wak si e por ta sano òf peligroso. Dus einanan nos ta ainda pensando, nos, mi ta kere ful e humanidat ta pensando si e robòt aki par di tempu lo tuma over, lo bai manda riba nos humanonan. Sí, bo ta kere e lo haña amor, bo ta kere ku e lo forma su amistatnan, bo ta kere ku e lo haña un hogar? Ya. Ta temanan ku ta bin dilanti. Korekto. Den bo obra hopi bunita. Sí. Por cierto, bo ta papiando di robot, ma wak den e programa poco dia ei, caminda un cabayero ta baila riba e escenario y hunto cune ta tin ocho robot. Tau ta su bailarina. Sí, sí. Y tur ta haci e mes un paso. Increibel. Sí, sí, Pero sí. ta mundo. E Sí. mundo ta desaroyando. Correcto. E ta un bunita e obra cu bo a pensa. Sí. Y, y nos tin cu cumpra ticket. Con esaki ta hinca Sí, e ta practicamente bo por haya, dor cu e ta bay tuma lugar na Scol di Arte, Bo por haña na Skol di Arte, bo por haña tambe na Plaza Bookshop i tambe bo mester mi persona 730 9696. Por yama pa reserva bo ticket. Esei ta bai ta nos tin un prijs special pa adulto i mucha i nos tin e siman siguiente un otro obra tambe na Skol di Arte. Sí, nos e papia ora e dia 27, Correcto. ta siguiente siman Otro gai ta canta, e ta un dicho cu bo ta tende hopi. Sí, hopi persona ta Bo ta us'é tendele, ainda, sí, danki sí, Dios. hopi sí, ta E un ta un di cu dicho nos cu a grandinan tabata usa. Correcto. Otro gai ta canta. Esaki ta un obra cu mi a presenta dos aña pasa caba, pero esaki ta un revision, dus e ta bay ta full otro, diferente. Y esaki nos ta bay present'é tambe den cuadro di e temporada di Deragai. Y esaki ta un, bo bisa tambe un obra original cu m'a bin cune pa mustra, bo bisa con e e transicion a tuma luga di un gai bibo cu nan ta usa den e baile di Deragai pa awor nan ta usa un calbas, nan ta usa un un ami nan ta bisa un galiña cu ta of gai cu ta parce artificial, si. Dus esey ta e transicion cu m'a traha full un storia di dje. I mi tin un elenco di mas o menos 35 pa 40 mucha cu lo bay haci e obra aki. Abo sa e transicion ey? Dicon esey a bini? Bo sa, e mi ta busca informacion, tovallig mi ta ta na Arubiana, buscando informacion pa wak kico Kico a pone. pasa? So mi Juist. sa cu awendia nos ta papia di animal rights. Mi no sa si e tempo ya tambe nan a wak esaki y nan a bisa bo sa, En bes di pone un gai, ban usa e kalbas. Bo sa, e transishon ei no ta duidelijk ainda. Mi no a haña informashon, pero klaro esaki ta un, ban bisa un storia fiktisio ku ta, ban bisa, mustra kon di un gai bibo ku bo ta haña ku ya, e ta, e ta un piká òf ya, e ta Sí, e algo, ta abuso. abuso di un, ban bisa, un animal pa yega na awendia ku nan ta usa gewoon kalbas. Hopi bon, hopi bon. E pa un fiesta ku mai ta kòrda, mai wak varios. Sí, sí, sí. E ta interesante pa wak. Korekto. E tremendo esaki. Otro gai ta kanta, dus de or di sei ba traha e obra aki. Sí. Dus awor ki ba. Sí, e tata dos aña pasá ku Cedric Barrio Savaneta a pidi mi pa hasi un obra, i ora e den kuadro di Tera Gai, ora mi a bisa mi ta bai skibi ful un obra ku e temátika aki di Tera Gai. I mi a pensa, hey, mi por bai, bai mester enfoká e storia ful riba esaki. Dus kon e transishon a tuma, i e gainan mes ta bai disidí kiko ta bai pasa. Ta bai tin gai, ta bai tin galiña, ta bai tin shon bèbè. Dus ta bai tin, e ta ful un kunuku, kunuku di sùit, unda e gainan i galiñanan tin klase soshal den galiñanan. Dus e ta ful un obra Masha bunito mes. Hopi bon. Esaki ta tuma lugar den Skol di Arte. I entrada ta gratis. Entrada ta gratis pa esaki. Si. Hopi nice, hopi nice. Treciendo cosnan atrobe pa San Nicolas. Sí, ban bisa esey mas e hunto cu Farpa y Robotino mi tin Unoca tambe cu semper ta sosteniendo ban bisa e obranan. Pero Farpa ta den e cuadro di trece obranan hunto cu Let's Act cu sede, nan ta treciendo diferente obranan pa muchanan pa asina ami ta bisa engrandece e e talento infantil den tur e barionan. Dus awor mi ta haciendo esaki na San Nicolas cu Scol di Arte y practicamente awor mi ta yegando na un elenco di cuarenta caba. Dus poco poco mas mucha ta biniendo y expresa nan mes y tur e beneficionan di loke arte ta ofrece pa nan. Ora bon cu Scol di Arte ta poco limita si, no? E ta poco limita, haci uso di oportunidad, bo ke bay wak un bunita arte of un bunita obra, Hasi hasi bo petishon òf buska bo teken tempran pa sigurá esaki pa bo mira. I kon abo mes ta eksperensiá komo dosente den e hóbennan ku nan ta gusta, nan ta gusta e kon e tipo di proyektonan aki? Sí, sí, sí. Mi tin kuatro aña tambe ku e programa di Little Stars ku mi ta hasi huntu ku Kas di Kultura. I tur aña mi tin mas o ménos sesenta mucha, dus bo ta haña hopi mucha interesá. Pero tambe nan no ta haña e oportunidat, e por ta transporte, problema por ta finansiero tambe, ku nan no por paga un lès, no, di kanto, di baile. I aki nos ta ofresé programa, nos ta bai skolnan i nos mes ta trese kanto, baile, dus tur loke ta e disiplinanan. I bo bo ta ripará ku e interes ta hopi i tin hopi talento. Loke mi ta wak, muchanan tin hopi talento. Pero, vamos bisa, e ta bai perdí. Vamos bisa, bo no tin un houvast pa, pa tur esaki. Como ne? E bunita loke bo ta hasi, si, mantené loke ta nos tradishonnan, mantené loke kultura, hink'é bèk den e muchanan, e muchanan awendia kisas a tende algo, pero nunka a eksperensiá. No, no, no. I tur mi obranan tin esei, no? Mi ta trese, na promé lugá, e papiamentu. Pasobra hopi mucha no por bisa algun palabra, mene apreciá, acontecimento, tur e palabra ne nan no sa den nan papiamento cu nan ta papia awendia. Y tur e loke ta otro gai ta canta, dus tur e dichonan. E dichonan. Ami tin hopi dicho, caredi di gai, bo ta kere den webo di gai. Dus tur esey ta bin den e obra. Y bo sa, mi, mi, mi kier comparti esaki tambe, e dia mi ta ta siña muchanan, ey, nos ta bay Canta e cantica di Oi oi saca boy. Nan no tata sa e cantica ei. E ora cu nan a siñ'e, nan a kere mane, Meneer, ban cant'e un bia mas, nan a gust'e. Dus nos por inculca ainda nos nos idioma, nos tradicion, nos cultura, ainda nos ta na tempo pasobra nan no conoce, dus p'esei nan no ta apreci'e. Hopi bon. Bo ta keda invita, no lubida, dia 21 di juni, dia 21 te prome, Robertino. Robertino. Robotino. Robotino, m'a pone E. Robot cu tino. Sí, robot cu tino. Y despues otro guy ta canta, ya bo sa. Danki, Ferdinand. Masha danki tambe, Y pabien cu e bunita obra ey, anto maybe un dia nos por haci parti di e obra den studio. Sí, claro. Sigur cu sí. Nos ta bay pa Rosetta, awe ta djaluna, dia pa trek pia riba un stoel. Ata aki. Welcome den Nos Fitness, ami ta coach Rosetna kina na Hartley Fitness Coaching, sintua na Dakota Shopping Paradise y awe nos ta ban haci un workout un tiki taibou pero riba pia, yes riba pia. Mi sa cu tin hopi mama ayenan, hopi mama cu ta sinta wak mi, por ta bo ta na trabou y hopi bia bo no tin mucho tempo toch? Pa bo bai gym, pa bo sali bai pafó, noem maar op. Esei nos tur sa. Ami tambe ta mama i mi por komprondé ful kon e kos ei ta. Pero no worry, nos tin un workout hopi simpel. Manera mi ta bisa semper, pone bo muzik ku bo ta gusta, pushi, trendy, di pasado, di awo, maakt niet uit. Ok, nos ta kuminsá riba e tenchinan and we're gonna go. Pa nos warm up e kurpa, toh? Si bo no por bula, bo ta march. So bo tin hopi options. Yes? Pero ami ta bai un rato riba e tenchi y mi a bisti mi handschoennan awe, bo sa. Hinca mi full den e mode. Y si bo tin nan na cas, dal nan, no worry. Very good. And we go. Come on. Nos ta ban kuminsá, nos ta ban drai un tiki na banda i nos ta bai punch. Uno, dos, tres, kuatro, sinku, seis, shete, ocho mas. Ban, punch it out. Ey! Great job. Ban back center. I nos ta draai un tiki, tiki schuin and we punch. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho. Nos ta dribble. Woo! Come on. Pump it up. Bai un tiki ariba. Hopi bon. E smile nan. Ey! Ban back. Ban punch. Uno, dos, tres, cuatro. Pecho ariba. Ay! Nos tine. Nos hasi ocho mas. Yes! Cuatro, tres, dos. Bai back center. Hopi bon riba tenchi. Simple. Nos a draai otro banda. Ban cune. Ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres. Nos a ripiti ocho mas. Come on. Wak con simple. Bo ta bay ripara cu simple bo pone bo soda, no? Bin back mei mei. Dribble. Five, six, seven. Ariba. Woo! Kon nos ta? Hopi bon? Ey, nos ta ban bek center y nos ta ban kema nan ariba. Hopi bon! Exhale out. Hala rosea. Woo! Hopi bon! Y bo ta bay slow. Y esaki bo por ripitiele cuanto bes cu bo kier. Pone bo muziek. Pone dos kantika, anto bisa esei ta mi meta. Tur dos kantika full. I ora bo kaba bo ta soda, bo a train e kurpa i bo ta ready to go. A mamanan? Yes, kora importante pa take care di bo. Yeah, ora bo take care di bo, bo por take care di tur otro. Yes? Ban sigui move pa nos tin menos stress. Nos ta topa otro Next time. Danki Rosy, un rato asina ki nos ta ta hopi cansá pasobra nos tambe por biaha haci paso ne no. Si si si. Tu djaluna bo ta bisa mi cu bo ta bay train, kidao mi tende cu bo no bay train awe. Aha, abo me Alan. Bo a bisa mi cu awe nos ta bay gym, awe nos ta bay gym. Nos tur hunto nos tin un team healthy movement den Tel Aruba encabeza pa Allison, Anais, Alan, nos tin full un team. Si anos por shonnan bo tambe por, bo tambe por bay gym, cana den naturalesa, tur esenan ta yuda bo, pero Keep moving, hasi algo shona. Y si no, wak riba YouTube Berdad Berdad of riba nos website Nos Mainta, tur tur djaluna bo ta haya Rosedna cu varios di e, entonces ta roba e demostracionnan con bo por train na cas, con bo por train na trabao, mes si yohena ta wak bo, pero keep moving, esey ta importante. Hunto cu mi nos tin Raquel pasobra e support group pa nos mayornan tambe di nos hendenan autista, nos hendenan special, ta on shonan. Esaki ta continuando manera cu esey ta ta idea tambe di un par di aña caba cu nan tin un support group pa tur tur mayornan di di hendenan atrobe autista nos hendenan special di tur edad. Anto nos ta bay papia riba esey un bes mas. Raquel danki pa acompaña mi. Danki, bon dia, un bon siman na tur televidentenan, na bo mes tambe. Y atrobe danki pa ricibi nos. Raquel, contami un poco di e support group, con esaki ta bayendo, kico ta bay ta e fecha pa nos reuni y por cierto pa kende tur e ta? Support group ya tin dos aña andando caba y nos ta hopi contento cu ta un iniciativa cu a cuminsa na New York anto cu awor nos ta wak su frutonan di berdad nos ta hopi hopi contento anto hasta nos a cambia di location pasobra e grupo a bira mas grandi anto y y tur luna tin profesionalnan cu nos ta semper agradeci na nan cu nan ta duna nos nan tempo pa duna un lezing na mayornan pa nos wak con nos por yuda e mayornan di di nos banda nos sa cu tin hopi reto eyfonan. I nos a purba di duna informashon pa sa pa yuda nan mas lihé posibel. I awor aki kon ta bayendo ku tur esan for di dos aña pasá kuminsá ku boso te awe? Nos tin hopi mayor ku a keda, nan ta keda bin i nan ta invitá otro mayornan pa bin. E ta hopi leuk pasobra manera nos ta bisa na kuminsamentu di kada session, e ta un área kaminda ku nos no ta husga otro, e ta un área kaminda ku bo por hari, bo por yora, bo por kompartí i tambe e mas importante ta ku bo no ta bo so. Esei lo nos kier pa tur e mayornan ègt bisa, bo no ta bo so den e e nos ta bisa e lucha no, pasobra e ta algu di tur dia. E grupo a keda krese, nos ta hañando lezingnan hopi leuk mes manera awe mes nos tin nos nos lezing. Anto e ta bai ta over, e ta eigenlijk un extension di loke nos a hasi aña pasá ku ta zelfstandigheid. E e e parti di ta zelfstandig no solamente na kas pero den bida pero kon bo por siña nan pa nan kuminsá hasi nan konan di chikito nan so. Wow, entonces e ta algo hopi importante Shana, e no ta fácil, anto awe bo tin oportunidad di bai na unda tur e ta Raquel? Nos ta awo na Stichting Sonrisa, ku ta un zaal hopi mas grandi, anto e ta di seis ora i mei pa ocho ora i mei, gewoon si bo no por registrá ariba nos link, just bin, just bin sinta, nos ta, kon ta bisa, nos ta Duna bo algu pa skibi, bo sa si bo tin ku hasi aantekening, bo ta konosé otro mayornan. No ta solamente mayornan nos tin, nos tin dosentenan tambe ku ta bin, nos tin welonan ku ta bin, ke men e ta. Ful famia por bin. Si, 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 klaro, klaro. Tur persona ku tin un kontakto ku un persona ku outismo i kier sa mas, nan ta wèlkòm. Anto e ta importante tambe si bo tin kisas inkietudnan, bo ke hasi pregunta, bo tin e support group akinan. E support group ta di tur mayornan di tur edat. Ke men si bo ta konstatando un òf otro problema, bo ta bisa mi no sa kon pa hasi tal kos ku mi yu, bo ta haya e advis enan serka bosonan. I si por sierto tin enan ku awor resien nan yu a wòrdu diagnostiká diferente spectrum, Tambe e support group ta interesante pasobra tur luna boso tin diferente tema. Amo a gusta hopi e parti kinana pa nan ta independiente, pa yuda nan di chikito, no wara ora nan ta grandi so, pero kuminsá for di chikito kaba. Korekto. I tur luna nos tin un tema diferente. Tambe nos ta puntra e mayornan kiko boso ta deseá ku nos ta nos por trese pa nan i hopi di nan ta duna nan nan input. Mayoria biaha nan ta gusta un session, nan ta pidi nos pa ripitié. Anto esaki tabata un di nan, zelfstandigheid. I tambe nos tin un di kon e e celebro por wordo kon nos ta bisa motivá. Anto esei mi ta kere nos ta trahando riba dje pa wak si nos por bin ku den otro luna, ku ta un kontinuashon di un lezing ku nos tabata tin kuminsamentu di aña tambe. Boso ta invitá hopi ekspertonan tambe riba diferente materia den e nochinan informativo òf atarinan informativo kinanan. Ku bosonan ta organisá riba diferente tema manera bo a kaba menshoná Raquel, pasobra nos inkietudnan pa ku nos hende spesial ta riba diferente tema. Korekto. E biaha nos ta duna un danki na Stichting Hunto pasobra ku el a provide, duna nos e psikoloog ku ta bai yuda nos awe ku ta Daniel Balamba, ku tambe pa prome bia, prome session e tabata tei tambe, anto tur hende a ègt gusta. Nos tin diferente psikólogonan ku ta yuda nos. Un sinfin di profesionalnan cu di berdad nos a yega e papia riba nutricion tambe, nos a yega e papia riba deporte, ke men e ta e ta loke nos di berdad nos por yuda, nos nos ta busca e profesional pa por duna un lezing. E ta bon pa bo splica e location un rato asina kier akel con pa yeg'el? E location ta Stichting Sonrisa cu ta na Pavia, e ta Net banda di trampolin. Net pega ku trampolin. Einan e location ta. I e ta por nada, no? Poco hende comprende ku e ta gratis. E ta gratis, just just yega. Yega seis ora i mei. I einan bo ta haya hopi informashon. I pa tur e otronan tambe ku bosonan ta bai tene, kada luna ku bosonan ta reuni, nan por sa kaba kua ta bai ta mas o menos e temanan ku ta wòrdu eskohí pa nan bini. Ariba nos paginanan sosial semper nos ta post tur kos. Otro luna na juli nos ta bai tin un session, despues nos ta tuma un break di un luna pa nos por regroup y wak e otro temanan cu ta bai bin pa e resto di aña. Nos ta cuminsa bek augustus, pero nos tin nos ultimo tema cu te awoki nos ta planeando di ta e motivacion di celebro, ainda nos mester haña un ok di dje, anto nos lo publike. Manera cu nos tin tur e informacionnan, nos ta publica tambe e link pa por inscribi, anto si bo no por inscribi, just bin. No, i e ta hopi importante pa pa so wak asina ki huntu. nos ta yuda otro. Loke ami a eksperensiá den pasado ku mi yu, ami por duna algun ehèmpel. Loke kisas Raquel a eksperensiá òf ta eksperensiando te ainda, e tambe por duna algun konseho, ehèmpel. Tur esakinan shonnan ta kosa ku nos ta purba hasi pa motivá otro mayornan, pa otro mayornan tambe sa ey kon a nos a make it happen riba nos isla. Pasobra hopi bes, ami tambe yega pasa esaki bintisinko aña pasá. Ora mi yu ta chikito, no ta tin mucho informacion. Awendia, danki Dios, tin mas informacion. E temponan aya e Fundacion Autismo a caba di lanta, tambe ta ta den e baby schoenennan. Anto bo ta lesa kono cu kisas ta traha pa otro pais y no pa esaki. Kisas anan tin un structura miho defini cu kinan, a mester tur cos ta in place, pero akinan no ainda. Of e ta bayendo bon, pero no tur cos ta in place ainda. Pero Den esei nos ku a kane kaminda kaba por yuda bo. Kimen ta hopi importante pa bo bai anochi informashon e ta kompletamente gratis nobody ta bai husga bo papia a no ami ta bolbe menshoná no tin edat pa bo mehorá bo konosementu pa ku bo yu e ta bo yu te dia bo bo ser un ratu bo sa ma bisa koe ku Liliana si ta e ta nos responsabilidat i nos por hasi mihó pa nos yunan p'esei e support group akinan ta konsistí di oudersnan di mayornan Ku tin tur e konosementu, mas semper tin un eksperto den kas pa guia bo, pa yuda bo. Anto e tema di awe m'a haña fantástiko ku un eksperto den kas ta trobe. Sí, e ta hopi importante. Manera ku bo a kaba di splika, bintisinko aña pasá mi tambe tabata den e mesun den e mesun stul i e tempu ei no tabata tin muchu informashon, no tabata tin nada. Mester a kuminsá buska i nos a bisa trials and errors, trials and errors. Danki Dios ku bo sa mi yu a krese e ta keda pasa den diferente etapa, bo ta siña hopi di nan i ta algu ku mi por duna bèk, mi por yuda otro mayornan ku ta kuminsando pasobra nos ta hañando hopi mayor ku tin un diagnose i nan yunan ta chikito. Raquel, dis pa mi kuriosidat, mi no sa si bo ta hou e bei, Pasobra segun mi tampoco ainda CBS no tin esaki ta hou bay por ta awor nan a cuminsa pare añanan, pero nos tin un un statistiek di cuanto por ehempel di muchanan cu nace cuanto ta wordo diagnostica, ainda no? No, ainda no tin esey, pa casualidad ta un pregunta cu den Comision Nacional tambe a a wordo haci, diferente instancia tin cifranan, nan tin nan mesun cifranan. E kon ta bai hasi pa combine tur kos ta algo ku ainda ta wòrdu papia pa nos por haña un èkte sifra di di bo sa kuantu di bèrdat tin. Pero mi ta kere kada instansia ku ta handle persona ku outismo nan tin nan mesun data. Pero ta algo ku di bèrdat Komishon Nashonal ta trahando riba dje. Pa wak kon por yega na sifranan aktual. E ta un tiki difísil, pero mi no ta kere ku ta imposibel ku nos por Mi traha tambe ta riba kere dje. nos por logr'el. Sí, sí, sí. I nos mester di e datanan ke paso e nana nos por hasi un nulmeting, kiko ta pasa riba nos isla, kuantu mucha ta nase, di ki edat nan wòrdu diagnostiká, ki spèktrum tin, kiko, ken ta e mayornan. Asina bo por haya un bista what's going on riba nos isla. Pero Mi ta sigur ku nos ta bai logra esaki. Raquel, hopi hopi danki. Masha danki I un biaha awe, mas. Shona, nos ta wara tur hende pa asina aki por ta parti di e support grupo kinan kompletamente gratis ku abo tambe por atendé. Danki, Raquel. Danki, danki. Pa ora aki nos ta bai pa e bon konseho aki rato, nos tin eksperto den futbòl. E fiebre ta start sali e siman akinan i anos ta e kanal kaminda ku abo ta biba ku emoshon. Andrew ta nek come up. Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tantu di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba, tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan ta e símbolo ku Papa Dios kier pa e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan. Tur luna nos ta presentá bo e mihó produktonan pa nos baby i famia, tantu na Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Esaki ta bo edishonnan di nos babynan, akinan na Aruba, na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Y mi ta den fiebre di mundial. Ami ta full den e fiebre shonan pasobra djaranson awo ami ta bin bisti na mi team preferi. Mi ta djis taha boso ku no mete ku mi e temporada aki pasobra mi ta Kòrsou. Anto huntu ku nos e team, ami ta yama el e team dinamiko di Telearuba kompañá enkabesá pa Andrew the man self ku por sierto esaki ta e schedule ku nos tin akinan Na Telaruba, parti dilanti bo ta haya Juffrouw Bunita Andreina, e ta kla pa duna bo nan, entrega bo nan, anto bo ta scanne tambe, tin un QR code kinan, anto e ora bo tene digital tambe. Pero nos tine, nos a reprint, Andrew a bisa mi, ami ta bai tuma un par pa mi bartiele den mi bario di Madiki Yabanda. Kon bai Andrew? Felis mainta Xiomara, felis mainta na tur televidente, bon siman na tur hende. Si, inderdaad, nos a klai print Un monton atrobe pasobra nan ta Ma ta como bon den pidi. djabièrnè la caba den un rati Den un ora. rati ora e ta caba cada biaha cu nos ta print manera ora aki ya caba un rato pasa mi tabata dilanti y bo ta tuma nota cu atrobe un e e personanan ta keda yega y mi ta cu nan ainda tin hende ta busca nan ke men si anto nan ta kere siman aki nan ta bay bin busca mas pasobra Ah bo me a mirando cabe hay yamada ta puntra Si mi bo tambe ya. a kla hay yamada nan ta pidiendo mi pa mas schedule Ya. e ta ta un Un bon item pa bo tin na cas of un bon manera pa sigui tur e weganan. E gruponan tambe, anto despues bo ta marca con esaki ta continua durante mundial. Cuminsando djaweps awo, no? Mi ta imagina cu lo tin premio tambe, no? Pa ora cu bo tin e marcacion, puntuacionnan. Ay, bo sa, nos na Telaruba semper ta tin premio, aunke te ainda, Andrew nunca bisa mi ki ta e premionan, pero ami ta participa fielmente pa e premionan tambe. Pero con bosonan ta preparando, con e team di naradornan di Telaruba ta cla pa e temporada kinan. Tur kos ta kla, ya kaba desde siman pasá bo por bisa ku e preparashon, e preparashon ku ta esun di mas difísil, ya kaba ta tras di lomba n'e n'e momentonan aki, awor aki ta djis lokual ta trata social media, e bannernan, pa lokual ta e sponsornan ku ta hasi esaki posibel, nos ta trahando riba dje, mi mesun persona ta trahando riba esei, pa entregá esaki i pone riba nos medionan sosial Pa asina gradisí tur e sponsornan tambe ku ta hasi esaki uno posibel. Danki na Jackie ku Linchi ku a subi kaya i trese asina hopi patrosinador pa hasi e evento aki uno posibel pa e komunidat di Aruba tambe pasobra e komunidat di Aruba ta gusta futbòl pero tras di esaki tambe tin un kosto i e komersiantenan aki ta bèk tel Aruba òp pa nos por trese i duna bek Bo na e sa, komunidat. mayoria hende no sa ku tin hopi otro paisnan kanalnan ta transmitié, pero bo sa ki ta dushi sinti el e wòrdu transmití den bo idioma, den idioma papiamentu. Pa mi e ta mas dushi asina ei ku mi por sinti biba ku e emoshon di e naradornan i ta hendenan ku ta nara wega kaba, nan tin ekspertisio den esaki. Ami no sa di bo, pero ami si ta gusta ora mi ta skucha nos hendenan papia nos idioma ta narele tambe. I esei ta parti di biba ku emoshon. Esei ta bai ta parti ku ta bai hasié mas emoshonante ora bo ta biba e partido den bo mesun idioma. Anto tambe, manera bo a menshoná un rato pasá, ta bai tin premio. Esei ta den e man di e departamento di social media ku nos tin ora aki na Telaruba ku ta huntu ku Anaís konhuntamente ku Yaila. Nan ta hasi lokual ta trata e parti di social media. E ta bai ta uno kaminda ku durante e weganan ta bai haya resultado. Tambe e Kiko ta bai ta e premio of lokual kon bo ta partisipá na dicho premionan. Entonces tur esei ta kai bou di e departamento ei di social media ku ta Anaís ku i Yaila ku lo ta full bezig tambe pa tene e e públiko engage ku nos di Telarua pasobra nos tur sa ku social media ta un parti super importante, entonces e departamento di social media despues di Telenotisia ta importante. No, bo ke ben despues di nos mainta, nos mainta ta kuminsá promé ku Telenotisia, anto despues, pero atrobe, bo sa ki hende ta gusta pa ora nos tin e tipo di transishon aki, nos tin diferente premionan. Ami ta gust'el, pasobra por ehèmpel lo ta itemnan ku lo bo haya ku ta, ami ta yam'el e collector itemsnan, ku bo no lo haya otro tempu. E ta marka tambe e mundial, e temporada akinan. I ta algu ku nos tur ta looking forward, shownan ku Kòrsou a yega einan, e ta keda un tópiko. Mi ta wak ku hopi medianan ta hasiendo joke, ta tresiendo mas i mas, nos ta hayando atenshon mundial. Kòrsou ta hayando hopi atenshon mundial di asta artistanan grandi ta bisa, what? Curaçao! Nan ta bai Google en bisa, es un island! Anto mi ta esei hopi great. Sí, esei tambe ta algo great y djasabra ultimo cu nos di Telaruba tambe a duna bek na e comunidad pa nan por mira e partido di Corsou contra di Aruba. Esaki grandemente danki tambe na un di nos patrocinadornan cu ta Guardian Group cu a haci esaki posibel cu e pueblo di Aruba por a disfruta di e partido aki tambe. E ultimo partido di pais Corsou rumbo pa Mundial y contra Aruba. E partido a finalisa bera cu un score di cuatro sero, pero cu cuatro sero deseando tambe Corsou tur clase di exito pa e Mundial, cu un Mundial cu sigur pa pais Corsou e ta algo grandi y anos como ruman isla di nan bisiña tambe ta sumamente orguyoso di nan. Nos ta un reino caminda cu nos ta worde representa awor aki pa dos ekipo. Hulanda, cu ta bo ekipo. Ah, e tur dos ta mi ekipo, paso a a Si, pero bo trobe. mester ta uno, Xiomara. No, Nos ta bai no, keda mi ta discuti Corsou, mi ta esaki. Corsou, pero tur hende tin un salbabida. Ah, anto Mi sa- Hulanda ta, Hulanda ta bo salbabida, net Hulanda un salbabida. Wa, a, ami tin cu keda den wega, paso, por ehempel, ami tin cu bai haci bo bida poco dificil den e mundial aki. Sí, nos tin, nos tin, nos tin den Telarua mi no sa cuanto hende, pero mi a wak si Aldrich bisti na Hulanda, Anaís bisti na Hulanda, Rona ta mas grandi cu Hulanda y awo abo tambe ta Hulanda. Awo e coleganan por bisa mi ken mas ta Hulanda, mi no ta sigur, pero tambe tin Brasil entre nos coleganan. Sí, tin Argentina. Argentina nos tin Willy cu Eidrek. Eidrek ta un gran Fanatico di Argentina, e tin Rona su bida un tiki. Eidrek ta Argentina, e tin Rona su bida un tiki hinká den un bòter desde ku nan a gana Hulanda kuatro aña pasá. No ta bai repetition, no olbida. Francia segun mi ta mi so. Ah, bo so den nos. Ah, ta nada, kampion tòg. Despues bo tin Brasil ku ta varios. Tambe nos tin Colombia. Nos tin, esei ta sigur, Alejandra nos tin ku ta Colombia. E ta Argentina tambe, si mi no ta hera, bo tin Fabiola tambe ku ta Argentina i Spaña. Angie ta manera. E sa kua e ta. E ta six seven manera muchanan ta bisa, e no sa kua e ta. E ta si ta Hulanda e dia mi ta sigur kua e ta òf ta Kòrsou. Esei nos tin ku wak kua ta. No, ami ta start desde djaranson, ami ta bin bisti, ami ta Kòrsou brother, ami sa di boso pero mi tin. Si? Claro, claro, claro. Sí? Full, full Kòrsou. Ami ta full, full ku tin. Bo haya uniform geel of e blou? Brother, ami splika bo un kos. Di aña pasá, ora ofisina di turismo ta aki den, ami a zòrg pa mi ta ta tin tur kos programá ku mi a haya e regalonan aki, e pack kompleto pa mi tin mi kos di Kòrsou. Kon por laga? Mi ta adelantá. Nos ta bai tin bo e ora komo un guest durante, nos por Como narador, comentarista? Claro cu si, ami ta bon di futbol, by the way, no di chikito full mi famia, nos ta lanta ta hunga den sabana na Sabaneta. Si, tur ta ta landa, abo so ta hunga futbol? No, nos tur ta hunga futbol, omo, tanta, y by the way, mi omo y tanta nan te na grandi, Pa la fama? Na hunga tempo di Yara ta ta existi, ta tin un veld di Yara, Anto mi famia ta esuna ku ta ta dirigí Yara. Anto tur e kompetensianan, e turnoinan ta tuma lugá einan. I di chikito nos a lanta ta hunga den sabana. Wow! Bon asina. Ke ami den futbòl, e trofeonan ku tin den sabanetanan kasi mayoria ta di futbòl, damas i kabayeros. Nos ta bai tin bo komo un guest komentarista e ora. Mi ta bai tei, pero mi ta hopi emoshoná. Pero kua wega asina bo kier bisa mi di bia? Ami ta Kòrsou, ami ta bai p'e. Bo kier bo kier wega di Kòrsou òf Hulanda? Tur dos. Tur dos. Ya. Ik kan ook Nederlands hoor. Oké. Ja, ik kan gewoon een beetje, een beetje Papiaments en Oké, maar mi ta bai pone bo. Mi ta pone bo, mi ta bai pidi, mi ta bisa Giovanni Kok tal dia bo, bo mester liber, anto ora. Nos ta regel. Awe ta kla. Nos ta biba ku emoshon. Pero Andrew hopi hopi danki. Anto nos ta start sali. Djaweps. Ki ora? Un ora i mei merdia. En punto. En punto. Danki Andrew. Anto nos ta topa bo bek ku Dios su poder otro siman pasobra nos tin ku repasá tur e weganan tambe for di djaweps bai te na djaluna. Thank you Andrew. Pa ora ki e bon kosé aki rato nos ta bek anto no lubida buska bo schedule aki nan dilanti na Telarua. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos siga, pero wak, eh? Nan tei kantidat atrobe. Hopi di hende ta bin buska. Mi ta preparando pa hasi narashon, no? Mane Andrew Abo ta bisa. preparando narashon. Bo sa kaba ke mi ta bai hasi? Asina mi. Ivan Di mi sa, parti. ma nar'é un rato pa Ivan. E la fayera, da riba e pali gol, bai bo kas. Nos ta stima bo, pero awe nos no ker bo, bai bo kas. No, asina no, mi no ta bai nar'é wega, miho no. Tabata un placer. Bon siman di mi parti y nos ta topa den e siguiente programa. Bye bye.